Ciang a, a kiban zo lo a, tuna hi bang a, a hi ta hi mawk ei. Topa thupha hi. Amen. USA a sen sang lua hi ei, en zong. A kito et, a kito et hi. Pa Suan. Tawm ong kiam deuh ni maw. I siapa pen Pi Dawta. I siapa pen Pi Dawta khuapi, Pi Dawta khua sunga ten zong a zahtak ngiat uh hi ei. In, a makaih dan zong nuam ngiat, pawlpi bek tham lo mate. In, Pi Dawta khua sunga dingin a zong a zahtak huai mahmah hi ei. Kei bang a makaihna nuamsa mahmah ing ei, siapa ing makaihna maw. En i tung et hang a man hong nuai et kei peuh leh tua. Ei leh lemlem lel in ci hi. Tua dan hi peuh mah kei, Pa Suan hong kiniamkhiat lua hi ei. Ei ve. Tun, hawi khat a cih khat zaw veng aw, siama nang. Tua, Tulsa Sia Ci Cin te pawlpi a na thugen laitak bel om kai ve. He. Ciang tun bel, hawi khat a ci lo ia. Nashville pa mah. He, Bowling Green a maw. He, Bowling Green tua i sangin kong sak a Pa Gin le Nu Vungte i makpa maw. He, tua pa kiangah, he, Sia Mungpi kiangah kum khat contract pa sa sem. Ina tua khit tak ciang kum khat sep beh. Ina kum nih contract pastor sem. Kum khat contract pastor sem in kum khat om beh. Suak ve maw, ka contract pen kum khat. In lolo se, vai tuamtuam la tam ahih ciang a cin, lolo se hi khasum sang lian a Pasian nasep pen khawl in a, ahi hang a, Pasian na mah sem in, ahi hang khasum sang lo a sem maw. Tua. Pasuan hun pen hi le, Pasuan in a, ama cih bangbang in a, a deihna bang i ci thei kei zong in a, an ciam le lo dia. I lunggulh hi ei sia, a masa in a nang mahmah nong kihel na nong hun nong piak a lungdam mahmah ung. In i mi sungah no gual ci ni, no mi masa zaw deuh cih ciangin a zong lah, bang khat, a na hangham zaw deuhte ci ni maw le. En tuate mah in zong i minam ko khangthak lai zaw deuh, a naupang lai zaw deuhte tungah nong hilh uh tuh, nong gen uh tuh, nong vaikhak nop uh ci phial ni e. In tua ci a beisa in a, i Zomi sungah tua ci in a, tua lampi kitawn in, tua ci kha, ahih kei leh khangthakten tua dan in hong pai leu cin cih dong a kipan in a nong gen ut bangbang. I ngimnapi pen bel Zomite sungah bang kisam a, hih dan ciangah om kha hiam? Ahih kei leh a kilem mahmah mi i hiam? Ahih kei leh i mailamah bangci bangin ah i sep ding? Tenkhansai, Kawlkam in ci leng tenkhansai lak ding, i sin lai ding bang om ding hiam cihte a kipan nong gen ding a lunggulh ngeungau hi ngei hi a, i minam sungah zong no experience tampi ei Zomi sung bek hi lo, i lawm, i khanglam, i Zogam sung khanglam a i lawmte khawng tawh zong kithuah kha, gentehna in ah Zomi Baptist Church sung khawng ah zong, thu kikup dan, pai dan ahi zongin a na tampi tak na tuak khin na uh takteh nong sinsak ding uh. Khat veivei lai diary at lote pawlkhat in zong kithei khol lo, ahih kei leh kibang khat khol lo, laibu bawl lote in tangthu zong kithei khol lo takteh cih khawng zong lunggulhna hi in ah, tuni bel, nia, siamah Cingnu in hong makaih in cin, ken, tua khit ciangin ah thu, kei bel a thu ngai dik kawm a hong lut hi ngei sia. Sia mah hun pe ni le. Singnuai mawk le bel ol kei ven te aw. I nu bel. Hong dong seuseu di hi. Sia, nang a ding a, nang a ding a bel a ol lo bel om sam diam a. A bek a ol kei din te sia. Ol kei mawk kei. I dawta nangawn a giak nuam lo a. Hun lai pan a kileh den nu hi mawk in a ol kei ven te aw hi nu pen bel. Nong gen gen ciang ong ciah nuam sa se ni ngei pi dawta. Kua ma om nawn kei lom tuna. Hi maw. Inn teng lo teng zong bei gai phial hi tai. Ka lai i sang. Wow. Dah siang e le zawzen mate. Ki oi ta tak e. I cih ding lo ngal la om nawn lo ai ta maw photphot ah. Nang i ong muh. Sia, nang i ong muh ciang i ci bang dam tuam hel zen le kilawm ei. Hoihna a kipat nop ciang bel haksatna om masa zel. Tua ciangin ah it i ngaihte na hong taisan san hangin ah hih banga kimu kik zel. Hite sa mai te lametna bel om lel in ci. Christian te nuntakna bel hope hi mawk in ah. Tua hope bel om den lel. Leitung ah zong om, van ah zong om hi mawk hangin ah hampha hang ei le ngaihsun lohpi in ah kimu khawm thei hang ei mate. Topa hoih ci ni ei le. Pi Dawta lama innte e le sia bang cia a veka kihal gai khin maw, bang inn bangzah khawng cian lai a, inn bangzah khawng halna sunga pa a ia le sia. 700 val kang. Oh my God. Biakinn le sunset khawng tawh in za kim a cian zo tam maw. Tua dan hi. Biakinn te e le a lot khawng a omna le a lot kiau khawng. Biakinn pen RC te a nung lam kang in ei zong in ah kizang thei lai. Tuiphum te a zong pen biakinn thum ka nei uh a nih bel tum in ah ka lam thak uh biakinn pi amau tua kinga uh ei ciang uh a, tua bel a hek hek in om lai sam, tutphah teng bel Kawl lam a nawn mang ung in a maw. Kawl lam a, ya, Mercy pawlpi ten a hawl ung kawm ei ca tua pua phei thei ung ei. Tua kei leh tutphah teng sing hi maw kai te kihal thei lai ding ei ciang cihna tawh. Tua hi mawk le pen khua sungah kuamah om nawn khol lo ding dan ahi ve maw? Zong tu dong mah sautang kiakia lai. Payam cih le naupangte om uai mana. Kuamah kiom ngam kei, kei zong bel nih vei khong ciah ing ina ka sunset cu zong ka ngaih ciang a sik tawng bang tawng te zong kigugu ina tua teng. Tan pong sai khong tua ina tawmtawm sum ngah theihna. Ci bang tawh. Yung ei. Ole, ci ni ei le, ci ni ei le. Ini ei mate, ina, tuni ina, a thak ina, season 7 na, sagihna bang a tung ding hi ta mate, Topa na, i kipat tung pek pana, i dim zong ko veve maw, ei mi sungah makaih cih pen. Pasuan tawh ka nih un kinial nial zel ina maw. Ina ei sungah hi ve aw, kei dai phot leng hoih ding hi ve aw, i cih zong a tam mahmah hi na, ahi hang ina. I mi i sate mah i khualna, Zomi Initiative for Peace and Reconciliation makaite in ong makaihna, ong khualna tawh mate. Hi dan a kipai toto ina. Topan i nasepnate ong gualzawhpih ina. Season 1 pan season sagihna dongah mi maimai vet lo i minam sungah Pasian mizat, mi muanhuaite mate, hih tangah Sia Tuang Kapte a kipan inah thu hong gen ziahziah uh inah mipite i ngaihsutna hon khat le nuntakna hon khat zong kikhel khin a mu khin lai i hih maninah i nasepna pen lawhcing mahmah hi hang ci inah a masa inah zong mate tua khat report kipia nuam semsem hang ei. Tua ahih maninah tuni a thu ngai ding Facebook Live panin ahi zonginah Zoom pan ahi zonginah hong lutte khempeuh a thakinah hong muak phapha ung ci inah a masa inah mate muakna kam hong gen nuam ing ei. In hehpihna tawh mi tampi takte inah i siapa i thugen, ya, i siapa thugen pen hong ngaihpih in hong theihpih ngiat le ut hi hang ei guai. Maw, tua khit tak ciangin hih i siapa inah, i siapa pen ei mi sung bek zong hi lo inah gamdang khawngah zong agriculture, saipiu tawh kisai khawng zong amah Japan khawngah zong a va sin kei cih dan hi inah, ei mi sung zong i angtanpih mahmah hi inah, eite leltak i mate tangtel mit nai cia zong phalote i gelnate hong thupit sim inah mate hong tho kaikai, hong kiging kaikai ahih maninah i siapa tungah zong nakpi takinah lungdam hang ci inah a thakinah lungdam thu ko nuam hang ei. Tua ahih maninah manpha mahmah ding ahih maninah mi tampi takin mu in thei in za leng i Lai Siangtho sungah zong mate zakna tungtawnin upna hong pai mate, tua i upna inah i nuntakna dam inah hong khelto hi cihna tungtawninah mi tampi takin i muh theih nading, i ngaih theih nading, i zak theih nading inah i omna ciatciat pan i phone ciatciat tawh mate like ahi zonginah, share ahi zonginah, question khawng i neih le zong tua comment box te ahi zong mate Zoom sungah ahi zonginah nong khiat ding uh maw, le nong khiat ding uh, share, like, comment nong piaksak nading uh Jesu min tawh hong cial phapha ing cih zong mipi lam paninah, mipi lamah mate ngetna hong nei nuam ing. Inah i gensa om zel mah banginah hih Zomi Initiative for Peace and Reconciliation bang hanginah hong kipankhia hiam cih leh i gam hong hi cih khit zawh nunginah a diakinah ei mi sungate maw, ei mi khat le khat kampau translate kul lo, letkhiat kul lo khat le khat i kilem nading, daihna om loh munte ah daihna om nading. Tua khit tak ciang bang hanga kilem lo, i sungtawng kitelpih lo mate, i vision te kitelpih lo i tak cianga kimuang lo, a tawpna bang gal le sa nangawn a kineina, kithat kei, kido kei. Tua teng pen i makaite in hong muh tak cianginah nasa mahmah uh inah zong ngaihsut, zong ngaihsut ngamhuai loh ding thute ahih maninah ci inah, aw, ei mi sungah a diakinah hih peace, daihna le kidemkikna kisam hang ei ci inah hih tua lunggulhna tawh mate hih pen hih platform zangkhia inah mipi tawh engagement bawlna inah hih platform zangkhia inah makaite in hong pankhia hi cih i theih ding tua a masa in hong gen nuam ing. In daihna om kik nading dena i genna om mah banginah tua khit tak cianginah kilem kik nading, kimuan nading, tua khit tak ciang nasep khop kik theih nading maw. Tua khit tak cianginah i ngimna inah bang lai hiam cih leh gentehna banginah i vision khawng i kituah loh tak ciang ahi zonginah mate i lungsim ngaihsutnate ahi zonginah conflict hong om tak cianginah thunem zanga thu khawng i kikup theih nading ahi zongin, tua khit tak cianginah met nading khawng a om tak cianginah zong mate khut khat tawi khe khat khai i bat kik theih nadinginah cinah lunggulhna inah hong kipankhia, tua ngimna teng tawh hong kipankhia hi cih a masa inah hong gen nuam ing. Lai Siangtho mun khat simna nei ni mate. I sim ngeisa zel mah ahi Lai Siangtho khat simna nei ni. Mate a lian 5 a neu 9na sungah bang na ci hiam cih leh, kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci hi. Tua ahih maninah hih pen ei kammal zong hi tawm lo mate. Tua ahih maninah Mahatma Gandhi inah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho khempeuh pen hoihsa. Tua teng sungah zong hih the Sermon on the Mount hoihsa mahmah inah hih teng sung pan tua pa i hoihsak mahmahte sung pan khat i lakkhiat hi maw. In Pasian um lote, Pasian thei lote nangawn in zong hoih a sak mahmah, nuntak huai, nuntakpih huai a sak mahmah kammal ahi hi. Tua ahih maninah tuni-a i nasep inah bang hiam cih leh Pasian deih nasep sem kha i hih maninah mate. In kilemna bawl sia, no kammal zang kawm pak zel bang hi leng, kilemna lunggulh bek hi lo inah tuni inah kilemna a vaihawmte hi hang e. Amen. tuate tungah thupha om hi ci ngiat zen hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i nasep pen Pasian deih nasep sem kha hi hang ci in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah i hunte kipan nuam i hih manin ah hih tengah i zahtak mahmah ahi Pa Suan in ah mate kipatna thu hong ngetsak nadingin ah zahtakna lianpi tawh amah a cial hi pah hang. Ngai ve. Thu i nget ma in ah hiah siapa kiangah, tuni-a i kihonate pen ei Zomi sunga Zo kampaute i theih dingin ah online panin maw, Facebook panin ah live kikhah ahih manin ah maw, tua mi tampi in na ngai thei ding hi cih tua khat hong gen kik nuam ing. Siapa in zong thu tampi, khanglui lai, khangthak lai, khanglui lai cih ciangin ah a lui gemgam suan lo napi in a beisa hun bangtan lai hiam a patin zong thu tampi, Kawlte cih dan le simi naumi ci mai ni, a nung le a ma a gawm tuah thei ahih manin ah thu tampi ei a dingin hong hawm thei ding hi cih lunggulhna nei hang in ah Pasian in i lunggulhnate le i tup i sawmnate tangtun theih nadingin ah Pasian kiangah thu ngen ni maw. Vanglian kong biak Topa Pasian, Topa tuni in nangmah in na bawlsa Zomite na it a, midangte sangin Topa a tawmzaw in it tuan loin a kibangin nong it manin na tungah lungdam ung. Topa Zomite sungah minam khat, unau sanggam khat, sisan laigui kizom khat hi mah se leng, Topa aw, minam dangte bang loin khat le khat kilem thei lo phadiak, khat le khat kituak thei lo phadiak, khat le khat kigal bawl phadiak bangin ka om uh hi. Thu le la vaihawm khawm thei lo, zingvai, sunvai, nitakvai ah kikum khawm thei loin ka om uh hi. Tua hangin Topa aw, nangma deihdan hi het lo dingin ah ka minamte uh Topa tualniamin mite nungah omin mite mai-ah tai zo lo ka hih manun Topa ka kisapnate uh khat le khat kiphawkin, ka khelhnate uh khat le khat kiphawkin, ka dik lohnate uh khat le khat kiphawkin, biakna thu ahi zongin, minam thu ahi zongin, leitung thu ahi zongin, u le nau thu ahi zongin, lumuzi thu ahi zongin Topa nangmah in mailamah Zomite in vaihawm khawm thei, thu le la kikum khawm thei, kalsuan khawm thei, ton khawm thei dingin thupha nong piak dingin le thu le la kigente khempeuh in Topa tua bangin ngaihsutna a om, tua bangin ah a kisem a kizangkhia thei dingin thupha nong piak a, Kha Siangtho in ka buk kamte uh nong zat ding Topa Jesu min siangtho suan thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei Pa Suan. Topan thupha hong piaksak semsem ta hen aw. Amen. Lungdam lua ei mate, i siapa pen i a tawm introduce nang nei ning maw. Ina kumpi nasep ka sep masakna maw, Pidawta, Pidawta tan, Pidawta khua sungah maw, ina amah pen Pidawta banga hausa sem ci mai uh. Hausa bek zong hi lo. Mipi ngiat in zong a deih ngiat hi zen ei, amah pen. Maw, pawlkhat hausa semte zong tawan a yah khawngah a sem ciang khawng bek zong om thei mate. Saseh hawm banga zong a hawm, a kihawm a zong a na khat thei bek hi na. Ahi hangin ah i siapa pen tuni a thu hong gen ding i siapa pen mipi in zong a deih ngiat, a kut ngaungau uh siapa hi cih zong maw, i theih dingin ah hong gen nuam ing ei. In Pidawta ci ahih manin ah kei zong ka nasepna phut, ka first posting na ahih manin ah kei zong ka angtanpih mahmah leh ko i ka kithuahna siapa i hong makaihna tawh Pidawta, Pidawta pen bang hangin ah Pidawta ci nuam deuh se i hiam cih leh Zomite khua hi ngiat ahi ve guai. Ina Zomi a tamzaw inn tul val bang a tenna khua hi in maw. Tua munah tan 10 sang zaw a dingin ah Pidawta kipawlnate in ah sum khawng hong kidong in ah sangpi a dingin ah bengkhei-a hon khat bang hong leisak uh in ah tua tengah siapate tawh ko a na kithuah khawm kha hi ung cih leh mipi ngiat in zong a deih ngaungau, a kut ngaungau maw, siapa hi cih khat maw, numei naupang nangawn in zong a deih ngaungau sia hi cih zong hong gen nuam ing ei. In nunga sia Pa Suan i genna om mah bangin ah ZBC ahi zongin ah ZTC cih bangin ah kipawlna golpipite bek tham lo in ah, ka theihkhialh kei leh Japan mah in ah leh sia. Tua khawng ah zong Saipiu yi tawh kisai khawng zong a tah zihziah hi na. Hua hun lai pek, hua hun lai pek panin na kua hiamte cih dan le lawi bangah a na thang vangvang khin maw. Siapa khat hi cih tawh. Lauhuai ei, lauhuai ei. Tua khat zong, amah bel hong kigen khol ken cin. Tua teng khat pen maw introduction ah hong gen nuam ing ei, in nung deuh in a Sia Nu hong nusiatna hangin a zong i lungnuam lo maw. Lungnop lohna zong hong pulak ing. Ina tutung ina, Zomite na it man, na khual man ina hih bang ina hun, na hun limci, in Kawlgam lam hi ding ahih tak ciang morning pek ci ni maw. Na hun limci khat, nong piak man ina Zomi Initiative for Peace and Reconciliation te nakpi tak ina lungdam hi ung. Hih na hun nong piakna in na Zomipihte, na si na sate, na itna, na lahna hi ci na ciamteh ung. Tua dan ina na la hi ung ci ina maw, siapa tungah thu hong gen, ka lungdamna uh hong lak nuam ung ei. Tua ahih manin ah tua kipan ina i siapan a lungsim ah Topan a gen bangbang ahi zong ina mate. Tua khit tak ciang experience tuamtuamte pan ahi zong ina, i zat ding, i nusiat ding tuamtuamte ahi zong ina suak taktak ina amah hun pia ni ei. Khutbetna tawh i siapa muak ziahziah dih ni ei guai. Oi. Ei, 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 siapa nang hun hi ta ei. I min, i kilawhna min zong, kei zong, a na tel kim zo lo hi lai ing, gentehna i ken tu laitak Zomi i kicih zong. Ina, nakpi tak ina, bangci dia, Kawl lukhu nuai ah om khawm theisak ahihna zong, khat lam pan ina, Pasian hoihna le i mipih, cipih, nampihte i, thumuhna le makai masate thumuhna tungtawn hi ci zong pulak nuam ing. Nidang ina, i tangthu luite a bel lai tuamtuam om hi a, i min mahmah in zong khat veivei hong ki-itsak ding kim lai hong kihuasak, hong kipumkhatsak ding kim lai hong kikhensak ahi hun om hi. Tua hi na, tuate zong, gentehna ina, Zo pen, Zo suan i pu min hi ci, amah Zo in pa na nei ding, a pu na nei ding te kua hiam ci zong thei nawn lo zel hi hang. Tua ciang ina, nidang ina, ei khamtung mite kici leuleu, kham laka teng, ken laka teng, mual tunga tengte i hihna. Tua ciang sangmangte hun lai, sangmangte hun ma khawngin zong kamhau mi hong kici, ei zong kamhau mi kici. Tua bang, tua khitte Tedim mi ci leuleu ina, Tedim khua kisat ma ina lele, Tedim mite kua mi ahi tam cih banga ngaihsut kul zel. Tua ahih manin khat veivei, min i cih pen Kawlte na bel, amau Mandalay ta, Yangon tu, Yangon ta ci na. En khat veivei mi le ta cih pen bel, khen thei mengmeng, i kam in lah om lo hiam, i lungsim ah zong a om lo hiam, tua in zong tampi tak, hong deidan, tampi tak hong khenkhen na na hi. Ina, tuate zong khangthakte na, ngaihsut huai tam, tun zong, i no America lama om i Zomipihte bangin ah amau zong min i pau tawh nei napi in ah amau tun Chin mi ka hi, Chin limzat seu hi in ah, tua in ah amau sung kipumkhatna piangsak zaw ahi kha diam ci in ah, tua bel amau i contact, amau i ngaihsutna bel tel khang, tua in um ming. Tua hi in ah khat veivei i min i kilawhnate in zong, tua in ah pawlpi min in zong koih, tua ciang, kiteelna, nainganzi min, party min khawng in zong pai in ah, khat veivei a party khat ah om kim zo lo in hi lehang, party dangte in ah tua pen hong tawl sang peuh hong gal neih zawsopna a piang ahih manin ah ngaihsut ding tampi pen a hoih mahmah te i nek theih nai loh hun, bang hang ne thei lo, bang hang dawn thei lo, bang hang sang thei lo cih lamsang pen zong bang ci dia, mipi ngaihsutna sungah i ngaihsut ding ah ken hi lian bel ci keng in ah tua zong nidangin kei theih khop ciangah Zomite pen kipumkhat mawh lo hi cia nidang lai-a mu kai ve. Bang hiam cih leh khuaneu ah kei neu lai zong ko teklui bangah sawm om in ah, khangnote tangvalte peuhmah inn ah giak lo sawm ah om in ah, tua sawm ah a kigiak ciang sawm ah makai om in ah, tuate thu kimang diamdiam ahi ve. Tua banga om. Tua ciangin ah bawng cing sial cing in ah kei bang ka neu lai bawng cing a paipai ngei in ah, bawng i cinte bawng cing sial cingte lakah zong makai om in ah, tua makaite makaihna bel kinial lo kimang diamdiam ahi ve, kei theih ciang zongah. Tua ciangin ah khua khat peuhpeuh a kilam ciang, a kiphuh ciang zong, om ciang zong hausa om in ah, tua hausa pa pen a pil pen zong hi lo, a siam pen zong hi khol lo napi in, khuazang bup in ah tua hausa pa thu pen mang diamdiam thei, mang diamdiam ngei minam i sam i ve. Tua hi in ah tua banga kipumkhat, kithumang, kithutuak cih pen kei theih hun nangawn in na na om a. Nidang lai in ah tualgal bel om om sam na ven hi ta zongin ah kithukhatna, kipumkhatna, kithumanna cihte pawl bel na na om hi cih bel a kuamah ciat in zong i theih bel hi in cin. Tua leh bang hun pan bang hang, bang ci banga kithutuah lohna, bang hanga kipumkhat theih lohna, bang hanga kigal neihna, kilang neihna, bang hangin ah kimuhdahna cihte hong khang ei tam cih pen tuate kalkhia zo in ah mukhia thei leng, aw, tua santak i thanemna hi mah ei, i cih theih ciang, ki-itna le kilemna le mawh kimaisak zawhna le mawh maisakna pen haksa lo napi in, ka mawhna hong maisak in ci-a va thumna pen haksa sa hi a ngei tuni dong. Mi khatpeuh in ah i mawhna hong maisak o a cih leh, hong maisak kei ning cih pen, mate, tua pen haksa veve hi. Mi nong thum hi maisak ding. Ei Khristiante diakdiak ci leng, ei thum lohpi a Jesu in hong maisaksa hi lai mawk. Tuate, tua Jesu a umte, tua Topa pen Topa a neite, Topa i neih leh ei pen a sal, a thumang ding, a tokai ding hi napi hangin ah, tua santak ah ka mawhna, ka khelhnate hong maisak in, i cih theih lohna hi, i kilem theih lohna pen, i pumkhat zawh lohna pen. Tua hi in ah ka mawhna, ka khelhna, khat veivei thu i ngette zong ken kicing, kisam ka sak pen, Topa Pasian aw, ka mawhna, ka khelhna a om khak leh hong maisak in ci lai mawk hi ve, khak leh. Mawh nei mite, khial nei mite hi napi hang a om khak leh cin tua in ah i lungkim nuntakna pen kim le paam tawh i mipi lakah, i mipihte tawh, i pawlpite tawh, i khuapihte tawh, i innkuanpihte tawh i kizopna ah khak le cin ei pen a kithumansak ngaungau lai hi mawk hi ve. Om lua, i mawhna om lua, i khelhna om lua. Khak le ci mawk hi ciang a om lo hi a ci nuam pian hi mawk hi ve. I thungetna ah tua santak pen i thanemna lian mahmah khat ei tam maw, kei a kipanin ah, ci-in ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah khak le hi loin tua ah khial in, tua ah mawh in, tua hangin ah hong thum ing i kicih theihna in ah nupa kikal, innsung kikal, minam i cih pen innkuan pan kipan, innkuan a om mana khua a om, khua a om mana biakna lamin cin i ci leng pawlpi om, pawlpi om mana kipawlna association te, ahih kei leh district te, assembly te hong om toto hi in ah, innkuan sung pana kilem lohna zong ei mite lakah minam dangte sang tamzaw a mu mawk hi ngei. Kei Tedim mi khat, Zomi khat, Tedim gama piang ka hih hang, Tedim gam gungal nangawn khat vei bek pai ngei in ah, zong khat vei Tedim Baptist Convention kikhop pah ka khua uh tek vui ang tung in ah, guai kei hong vak ding hi ngei, tun pension lang in ah i Zogam, i mipih, i cipihte kiang khawngah tun kum 38 bang Pasian na ka sep tawh pension a la hi in ah, a tamzaw Kawlpi gam dung, Falam gam, Khalkha gam, Thantlang, Matupi cih bang, Lai Siangtho sang kah sung hi ta leh, ZBC ka sep sung hi ta leh, kamsiatna ci diam, thusia tuamtuam tawh kei sep sung pen Tedim lam, Tonzang lam te tawh kipawl lo hun hong hi kha ahih manin ah, ken zong bangci dia, a tamzaw i sanggam thanglamte tawh na kikhawl kha in ah, tua santakah tua ma 1983 kum mission consultation ZBC in a bawl ciang zong CCOC min, CCOC khah ding vai kikum ka hi ve uh a, tua santakah a min ding ka phuah uh ciang thu thum om in ah, zum lamte na C ci ni, Chin for Christ in One Century ci ni, ci. TBA lam pana te na, guai tua bang ahi, tua bang ahi laih veve ding le i min Z ahih ciang ZCOC ci le nge ci-in tua zong a su khat a bel om. Ken bel tua bel ki-awng mian thei lo ding ahih teh ci-in kei kal lakah kei Kalay Valley Baptist Association GS ka hih laitak hi in ah, guai ka Chin ten zong Lai Siangtho bulphuh a 2300, Gideon in 1300 tawh gal a dona le Topa Jesu kum 3 sung na a sepna bulphuh a, tua tawh revival ambassador sitaman a khah uh awng mian mahmah, ei Zogam nangawn hong pai teh ei zong Lai Siangtho lawmlawm bulphuh le hang hoih lo ding hiam? Bang hiam ah C ci leng dong Chin i cih ciangin ah minam min lua in ah, i mission nasepna ah khat veivei Chin ahi lo Kawlte lak ah zong, minam dang lak ah zong ka pai le hang, ko pen Chin for Christ in One Century, CCOC hi ung ci mawk leng, Tapidaw suak in hi leng Chin va suak ding, suak mawk ahih teh, min Chin bata hong ci lai dep mawk ahih teh, cih tawh ka gen le kim tampi tak mah in hong thauh khan in ah, a min ding pen phuak thei pah keng, a i zawh leh tua san ah i kiat theih le bel Lai Siangtho sung bulphuh leng ka cih leh me ka khen uh teh Chin for Christ na zo veve ahi ve. Tua hi in ah, khat veivei min le puam i kihona i cihte le kipawlna minte, ciang biakna minte, i signboard-te, mi a hup thei, mi a kai thei, mi a huai thei, signboard khat bek i muh ciang zong, mi na aw cia mi a gualhuai thei. Mate, lai i at, lai simna pan hi ta le cih bang dan khawngte a thupitna hong musak in ah, tua laitakin zong kikup ciang, Palai za khah leng ci-in ah tua lai san tak ah kikhial CCOC, ZCOC kici zo lo ahih manin ah, TBA bang kum khat sung hong kihel lo hi. A mi in zong hong kihel lo mawk, sum le pai in zong hong kihel lo mawk hi. 83, 84 kum pen. A mai kum ciang bel kha in ah lawng nakpi tak ah kipumkhatna Zogam ah a ZBC cih zong eimau min, eimau a hi sam ahih teh bangbang hi ta leh tua nuai a nasepna kihel ni hong ci thei kik uh a. Hei lei siwei panin ah tua pen CCOC nasepna zong ah tua bangin om a, khat veivei ken bel i lawmte, i Zomipih dangte pen thu khat la khat a gen uh teh hong nial, kinial hi, kinial pen hat mahmah. A hiang hong lel uh leh hong mang veve lel hi. Ei tua san tak ah thanem hang ci-in ah ZBC local ah ka nasepna ah i lungkim kei leh nuak cih peuh zang thei. Tua ciangin ah numeite bel nuak thei pian kici ven maw. Siamah nu bel um sam keng amah bel. Tua hi-in ah nuak pen pasal vai lo na na hi, hi cih khatna ah ka nuntakna ah kei zong ka lungkimna bang a kipai den lo hi. Convention ah, association ah, pawlpi ah ka kihelna khempeuh ah kei cih hong kimang kim lo, kei zong kei cih hong kimang den le ut hong kimang lo. Ahi hang mi cih mangmang lel, man zawh nading hanciam. Tua bang hi leh a sawt ciang Amen, amen. Pasian zong hoih in ah, Pasian zong hoih in ah, ei cih ni khat ni teh hong mang kik zo uh hi ve aw. Tua pen i kisapna khat ahi tam maw? Kipawlkhopna ah, innkuan sungah, nasepkhopna ah, organization vai hi ta leh, program le project tuamtuamte ah hi ta leh, ei khat bek deihna ahi zawh kei leh zong mi a tamzawte lungkimna pen zuih zawh ding, zuih toh phot ding, tua pen minam lakah kipawlna ah thupi ding hi ci bel tua mu ing. Tua san takah CCOC ka song phiat uh ciang, Tedim gam, Tondang gam ah zong CCOC paisak ding amau hong ci zaw mawk uh hi. Kul kei ve, ka ci uh leh amau no gam ah Jesu pen thubulphuh ding, Philippi a lian 2 a neu 11, Jesu pen Topa a ci nai lo biakna kim khat no gam ah om lai hong ci mawk uh in ah. Tua banga amau hong khawnsan zaw in ah, en i kim i pam a omte tawh nasep khopna i gel sang sik a, tua banga ngaihsutna hong om in ah, picing hi ngaihsutnate cih khat hong musak ahi ve. Tua pen biakna vai, biakna min tawh ka gen hi. Tua ciangin ah ei mi pen bang ci dih a, dena nidanga kithutuak ngei, khua sunga hausate khawng zong a pil pen siam pen ahi lo hang kithumang diamdiam thei hi hang. A yang bang hun pan bang hanga kithutuah lohna om hiam cih bel, tua bel kei ngaihsutna om tei napi in ah, tua bel gen nuam keng in ah, ahi zongin ah, kithutuah lohna i minam lak i background te i ette, khat veivei i beh i phung, i khua i tui, i nam pen ahih leh Zomi hi hang, i mi, i minam in ah. Ahi zongin ah Zomi sungah nam ahi nawn lo phung dang tampi tak om hi hang. Khat veivei ei kei bang Teklui mi ka hih cianga Saizang mi hi na, Saizang mi ci mawk hi ve. Minam hi lo. Ei pen a phungnam bek. I minam pen a taktak in ah gambup a mi in Zomi hong cihte hi mawk hi ve. Tua hi na, tu laitak bang Chin State, Chin State khat bek nei i ve, mailam ciang gam ki-ukna, i minam kithutuah nang zong gam ki-ukna in ah sai veve ding hi. Mate gam ki-ukna in ah, gam ki-ukna ah in ah sai veve ding hi cih zong bel hong phawksak in ah. Tua pen ken, ei biakna zong ah, Falam, Khalkha, Thantlang cih khawngte mah, myone lung cot Matupi dong pen, myone lung cot Khristian hi na, biakna dang om lo, pawl dang bek om, denomination tuamtuam bek om in ah, biakna, religion dang om lo ahi ve. Tua in zong khatna ah i kipumkhat nading pen, a Za Khai Nungpi in ah, naingan zi vai ahi ta leh, minam vai ahi ta leh, biakna pen sih khit a ding thu hi mawk ahih manin ah, i biakna mah kisangsak zaw veve, zong sansak zong a kul hi a. Minam i cih khawng pen leitung a om lai, leitung i nuntak sunga bek na hi mawk ahih manin ah, i leitung bek a sang, kha nuntakna sih khit a ding pen a sang zaw tek hi mawk ahih manin ah, tua in zong tampi tak i kikal ah understanding, kitheihsiamna a om mahmah ding kisam in ah, tua pen ei minam lakah, denomination tuamtuam i omna pen thu khat ci ni. Bang hiam cih leh vantung pen khat hi a, Pasian zong khat hi a, ciang gumpa zong khat hi a, a yang ei tuamtuam a i om pen bang le bang le tua sungah, mailam ah, kha lam ah zong i bangci dia, i thanemna pen, i mipih i cipih dangte sangin ah om zaw hi cih khat gen nuam ing. Bang hiam cih leh i biakna le i Topa kha in ah eite hong kipumkhatsak hi a, kei tu teng bang ka thu bulphuh pen, sermon ka topic pen lawm ci hi. Bang hiam cih leh gal ka tai uh ciang na met loh hun bang mi a za diktak bangin neih le lamin, thu in, sum le pai nekin dawn ding hong pia, hong pia pia mawk uh hi. Ehei, mite lawm, min lawm a hong nei, Topa Jesu zong lawm kong ci ding ci mawk. Tua ciangin ah Pasian in Abraham pen lawm ci ci. Lawm ngah theih nang pen bang hang hiam cih khawng kan kai ve. Tua in ah ei Zomite zong mite gal, mite muhdah i om om mawk ding le pen hi zo lo. Mi lawm i va hih ding kisam veve. En zong mi lawm bawl leng min ei lawm hong ci ding hi bek in ah. Amen. Mi va gal bawl den leh cikmah hun a mite tawh kilawm ta thei ngei lo ding hi a. Tua pen kei, Pasian in ZBC khawngah, MBC, Myanmar Baptist Convention khawngah, Japan bang ka va pai ciang, ka thuhilhna ah Lai Siangtho zong hi tei napi na, nidanga Japan te le Kawlgam pen gal hi hang a. A iang tuina no kei hong sam a, vanleng sap a kipan bang khempeuh hong huh in a, tun Jesu sungah lawm ma kei hong nei ci-in a, tua zong ka va gen a. Tua ciang biakinn dakte zong manzah in a, ko biakinn dak bang bom hi a, nidang lai-a gal hiam hi a, mi thah nading hi, maybe you Japanese bomb. No Japan te bom zong hi kha thei mai ding hi. Japan gal sunga a kitam lo teng in a, tu-in a, ci-in a, Hosea Lai Siangtho lian 2 sung khawng sim in a, weapons gal hiam teng pen lo khawh nan kizang ding hi, ci-in a. Tua ciang amau zong galkap luite in a hong sam in a, Burma and India friend hong ci-in a, India pan a khatnu lamai, khatnu Buan Thang Mawi cih nu le kei hong sam in ah, Japan gal lai-ah a nungta lai galkapte in ah Tokyo ah hong sam in ah, Burma and India friend hong ci, lawmta cih pen lawmta i hih theih ding, tua ei le ei takpi gal a i kimuh theihnate le minam dangte zong tawh lawmta i suah kei leh cun no USA bangah, na inn veng uh, na kim na pam uh ah cih bang minam tuamtuam, ei bang i hong paite, Zomi cih bek cih thadah Kawlmi tawh i kimuhte nuamtuam, Asia minamte hi cih i kimuhte nuamtuam America khawngah. Tua ciang lawm cih pen bel, ei zong mi lawm, mi zong ei lawm, koici banga suak thei ding cih tua pen tu laitak ka sermon khawngah ka zat, ka na zat hi. Bang hiam cih leh gal ka taite haksatna, ka inn ka lo khempeuh bei mawk ahih manin ah, hong kipia khempeuh pen, aw, a vanin mu lo in ah, aw, Pasian in kei mite a lawm a, hong lawm bawl hi ta a. Aw, mailamah kei zong peuhmah mi gal bawl sangin ah mi lawm bawl hanciam ning ei cih hong lak hi. Tua zong tu sung teng thupiang in ah, tua pen ka nuntak sungah ka tup hi. Gal neihna sangin lawm hauhna pen, leitung thu ahi ta leh, biakna thu a kha thu ahi ta leh, tua pen kihanciam thei hi. Tua pen kingah thei ding hi ci. Tua hi in ah i reconciliation ah zong tua i tup hi ding hi. Tua pen mite pen lawm mah i bawl ding. Ei zong mi lawm, mi gal bawl den le bel cikmah hun a mi lawm hi ngei lo ding. Tua bel theihsa hi. Ahi zongin i theih hang, practical in ah koi lampi, koi method, koi strategy, koi zang ding cih pen bel, kan a kul ding hi. Mi lawm hau, leitungah gam, tulaitak bang gam kidodo in ah, tua le tua gamte tua ten huh, tua gam pen tua ten dinpih cih bang om in ah, tuate khempeuh pen bel, a thupi ding in ah ngaihsun ngei. Tua pen, mi lawm, Topa Jesu zong lawm. I labu ta, labu, Christian labu sungah zong dawng thum om hi ve. What a friend we have in Jesus. I mawhna le i dahna teng a pua khing Jesu i lawm. Tua ciangin ah, 351 hiam khat a, 251 ah zong, I found a friend, kei in lawmpa khat ka nei hi ci-in ah, i biak, ei Khristiante i biak Pasian, Pasian kimlai mi hong suak, tua Jesu in ei pen a lawm a hong nei. Lawm i cih pen maw, i thusim kigen ahi ve. Lawm hi lehang i thusim kigen. Pasian in zong a thusim pen Abraham tungah gen hi. Ta nei nute kisak hi. A yang tua ahih theih nadinga aman vantung mite a neih gim pen bawnggawh, mohbawl, Pasian lawm ngah nadinga amah nam giat, nam sagih bang zang ahi ve. Ei zong i gal cia i ngaihsutte tawh i kilem theih nadinga lawm hih theih nading pen, a ciat, tampi om inteh, tuate bel gen zo kei mai ni na, tua pen ken tua tungtawnin ah Pasian lawm ahih theihna, a sanggampa ta Lot bang pen a kihal ding te Pasian in, hih Sodom le Gomorrah te mawhna vantung dong tung ahi zong hia, hia Lot te pen koici suahtak le hoih ding hiam cih pen tua a gente im ning, im kei ning, ka lawm, im kei ning, ka mipa Abraham kiangah gen ning ci mawk ahi ve. Beh mana Pasian lawm hihna, Jesu i lawm hi buang sam hi te ei Khristiante maw taw. Ei khat le khat kilawm tat ding pen Ei hihna lam pan a haksa le khami loin sami lua hi lai hang cihna hong kilangsak ahi ve. I sami luatna in ah hong kilawmtasak zo lo ding hi. Ei biakna hong om semsem a, kipumkhat semsem ding kilawm napi in Khristian biakna Zogam a hong omte Satan hat i ding hiam ah kimuhdahna hong khangkhang mawk hi ve aw. Tua pen i church history, i Zogam tangthu sungah a om khat hi na. Kei ZBC a ka na om ciang kei bel bangci dia ka muan ding, ka suan ding pen om lo. Leitung pilna la Tedim ah tan giat bek a ong hi na, a tungsiah kah zo lo. Lai Siangtho zong sang zong la Falam ah diploma zong hi lo in ah, ka sang uh kum 50 cinte diploma hong kipia ko certificate bek hi na. Ahi zong khat bel Jesu pen Topa ka neih khak, tua bek mah a suang ngeungau hi na. Tua hi na, mi tawh kilem ding, mi tawh kigal lo ding, mite lawm bawl den ding cih bel ut kai ve, ka hih zawh loh hang. Ahi zong hih zawh nading i Uppa Pasian le a Kha Siangtho in hong pia zelzel hi. Tua khat bel pulak nuam ing. Tua ahih manin ah ei Khristiante diakdiak pen a kimudah pente i khak pen back to the Bible lo ci diam. Tawm i nung lamah Khristian masate, Thuammang Pausuante, Vialnangte, Tapidaw masate i nuntakna sungah kilehkik leng, thu um masate i nuntakna le upziate ngaihsun kik leng cih khat pen bel Khristiante a dingin ah tua hong gen nuam hang. Minam bup leuleu pen nidangin a gal pen i Zogam ah gal hong kido a, tua gal kido ciang zong Zomite pangkhawm hi hang ei. Tua hunin biakna zong om khin lel hi, Khristian ahi zongin ah, Paucina biakna, Laipian biakna ahi zongin ah om khin hi hang. Ahi zong pangkhawm thei hi hang ei. Gal ah Japan gal bang do khawm, pangkhawm thei hi hang. I biakna lawki zong tam peuhmah lai, ahi hang pangkhawm thei hi hang. Taksa thu ah minam ah pangkhawm thei hi hang. Ahi hang tun bang hanga pangkhawm thei lo i hiam cih pen tua bel kei zong ka na zonzon hi. Ina mailamah tua zongin kalkhia zo ina tua pen tui suaksak zo le hang bel hong hoih mahmah kik ding hi. Tulaitaka mi kilem lo i hihna pen mi kilem theite etteh le hang, i etteh ding mi na om ahih ciang tuate etteh thei le hang, ei zong ni khat ni ciang mi kilemte, mi ki-itte i sam ding hi hang cih bel lamen ing. Tua bang man mah ina hih bang program a kigelna, hih bang vai nong hawm theihna uh zong tua hang mah hi ding hi. Tua hi ina i sanggam Zomipih dangten pen beh le phung zong nei napi in maw, amau a beh a phung uh pen a min khawng uh zong at khol lo. Tua ciang beh pawi cih khawng zong bawl ngengngang khol lo uh hi ei. Ei i beh pen ultungsak lo deuh kha hi hang. Cia kei ngaihsutna hi, kei zong pen ka beh pawi uh hong sam ina khatvei thu hong gensak in. Ahi hang i beh a thu i gente i beh pen hoih hi kici den mawk, ei beh pen a hoih pen hi hang. Ei beh pen a hat pen hi hang. Ei beh pen a pilte hi hang ci den kei mawk ina beh pawi bawl sima ei pen ahi pen a kigen den mawk hi hang. Beh khatte bang A beh min bel lo kei ni na, ka naseppih Sia Sum No hi na. Ei beh bel Eden huan pana a kipan hi hang. Ci ngiat mawk hi aw man zong. Tua bang hi liang mawk hi na. Tua ciangah i beh, i bulphuh luatte beh dang pen a nuaisiah mang hi zel na. Tua beh dangte zong i mipihte na hi ahi ve, i makte khawng na hi ahi ve. Tua min beh dangte pen i sungte khawng na hi veve lel ahi ve. Tua ciangah i pastor pawlpi sung i naseppihte i beh khawng na hi veve mawk ahi ve. Tua ahih manin a khat veivei beh pen nop hunah le dah hunah zang lel in a, a tua lo dangah pen koih khin khian mai leng kei bang ci mai veng o guai. Tua in a nakpi tak a hong dal. Hong dal hi ve aw. Tua bel gen hi mai ngei, hong maisak un la. I beh pen kei bang Japan Asian Rural Institute ka pai ma a sangte na, koi na min pen, na first name koi, na given name koi, na family name koi hiam, ci a lai hong thuk kik ahi ve. Family name bel nei mah ung in a, ahi zong ko ka min uh a at ngei lo, ci ka hi ve khatna. Ko pen min kiphuah dan hih bang zang ung. Tapa lian pen in ka papa min la in ka papa min tawh kiphuak a, tapa nihna in ka nu i pa min la a, ama min la in min kiphuak a, kei pen tapa thumna ka hih manin a, ka pa upa Nawn Tuang hi a, Tuang Khan Kap hi nga. Ka papi in a gamsa wild animals tampi man ahih manin a, kap cih pen sa kap sa man a khan sungin a, khan khat sungin a sa tampi man hi cihna hi, ci a ka thuh leh ka tun ciang tua vai cing takin hong gen dih o, devotion ah hong ci ngiat uh ei ve. Tua hi na, amau Toyota cih khawng, Toyota cih khawngte a family in a beh min uh na hi mawk in, Honda cih khawngte a beh min uh na hi mawk in a, kei bang Japan Baptist Union, JBU ten a siwei ang sam in a, tua lai san taka overseas a secretary nu pen numei hi na, amah nidang a beh dang hi na, tun bel ka pasal pen Toyota te ahih manin a, ci na Miss bang hiam khat Toyota hi hong ci mawk ahi ve. Tua hi na ko pen tua bang nei lo ci. Tua i neih lo, i at loh zong hih a beh hong kikhensak mawk ahi te, at lailai leng suk peuhmah lo diam a ci pian hi mawk hi ngei. Tua bel ko beh gina lo ka hih man un a, a gen hi tuan sam keng in a, bang le bang le beh pawi a pen tua bekbek kigen in a, minam dangte pen ki ei pen a hi pen hi den kei mawk in a, tua in dong automatically a hong khenkhen hi ci a ngaihsun ka hi ve. Nei ding, ei hong nop hunte, dah hunte ah tua pen bel i zat ding hi cih bang dan khat in a, ken kei zong pastor bang ka hih ciang a kei ka beh pen thupi sak mahmah leng pawlpi mite nong en cik mahmah ding hi mawk hi na. Kei bang kidawm ul ahi ve. I pawlpi ko Pidawta bang pen beh pen bel beh 42 om ka hi ve ua Pidawta khua sungah. Ka hausa sep la ken kan kan Khamtung khua, khua 62 pana a lal Pidawta khua ka hi ve ua, Tundang gam, Tedim gam, tua ciang mun dangdang pana a lal khua 62 te le beh 42 te, khua 64 pan beh 42 te hi mawk ka hi ve ua. Tua mana beh pawi khawng nasia mahmah in a, ei bang zong a makte hi mawk hi cia va tanu sam hi ve maw. Kei bang pastor ka hi hang, ZBC ka om lai ka sungnu si in a, va paisuk ka zum nasemten. Tua le ken tun cia ka puan suah in a, puan tengteng, vok man, vok go, tui khai, Mandal lama khai le ka ciah to ciang a, ka zum nasem hong zui nihte na devotion ah, i pu pen maw, Ci-in a tun ciang a puan suah in a mei khawng ci-in a tua bang hi hong ci-in a. Guai, hi mah lo dia ZBC a pen ka za thu pen ka tutphah pen GS tutphah hi. A yang ka sungte mai-ah ka za thu pen makpa hi. Makpa za tawh kei na ka sep kul hi. A mun kibang lo hi, ci kai ve. Tua ahih manin ah tua pen khatna ah i beh i phung zong i neih mah hi. Ahi zong i beh pen leitung piancil pan hi lo a, khang bangzahna pan, ei a khang bangzahna cih bang ahih man tua ma in ah khang na om khin, tua ma a mi na om khin hi mawk ahih teh ci ei Lai Siangtho a umte ahih manin ah tua pen kipumkhatna hong tal ahih khak leh, a diakdiak in ah pasate pawl bang pen nakpi takah kihel luat loh ding, a thupi tam maw cih bang khat in ngaihsun kha ing ei. Tua pen a kisam kei zongin ah gen hi mai ing in ah. Tua hi in ah crisis, identity crisis pen i minam hihna, i biakna hihna tuamtuam tampi tak om in ah, tuate pen bel a diakdiak in ei minamte in ah sum le pai hauhna bekbek thupi sak i ve. Thupi mah, sum le pai lo tawh pen na hi thei lo. A yang thuman a hauhna en sangin ah lamdawt a hauhna tam zuih kha hiam? American bek zong kong pai uh ciang ko pastor te bang tun hong samsam in ah, khat veivei a Pasian thu a va gen ding hi na piang in ah, dollar ngah theihna peuh zong a kuat hong vaihawm zel ka hi ve uh a. Mission zong bel mission hi. Ei bang mission nasepna bel i sep loh a phamawh hi. Ahi zong mi neihsa tawh mission neihsa, i pawlpi i hatna zah tawh mission sem le hang, Pasian in mi neihsa tawh i sep sang, ei neihsa zah tawh i sep pen neu ta le tawm ta le tua pen deih zaw ding cih bang a ngaihsun mai hi ngei. Tua pen mission nasepna ah hauhna, sum le pai pen Khalkhate i a pa khat uh a zat uh Reverend Stephen Van Beek in ah, thuhilhna a bang gen ngei hiam cih leh, a mipite hanthotna, khuaizu pen thawl khat pan thawl khat ah laih le hang, ne lo napi hangin i khut ah hong bang hamtang hi, ci a khuaizu pen. Tua ahih manin ah khat veivei sum le pai vai ah zong hauhna pen thupi sak mahmah, lam tuamtuam tawh zong, biakna min tawh zong in ah, tuhunte tagahte pen, en tagahte vak nawn lo, tagahte in tagah lote leh vak zaw cih khawng om ta mawk ahih manin ah. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i hihna peuhpeuh ah, tua banga i hih ciang kihazatna, kimuhdahna piang pah zel ahi ve. Tua ahih manin ah tua bangte ah thumanna le cihtakna tawh sum le pai vai pen bel ei Tedim lam, ei Zomi lamte in ah sum le pai thupi sak lua, thupi mah e. A yang thumanna, hauhna, sum le pai ngahna pen i thupi sak ding. Tua in ah na i sep khop theih lohna zong, mite na share tawh kipawlkhopna, tun Kawlpi bangah clinics tuamtuam om in ah, tua clinics te ka study ciang, kei zong share khawng ah a lut zo hi leng maw ka cih teh ut in ah. A yang i mipi, midang namdangte vive hi mawk in ah, i Zomite pen tua bang kipawlkhawm thei lo, share tawh nasep khop pen sem thei lo hiam? Bang hang hi ding hiam cih leh thuman zo lo in ah, sayan bawlten zong khat veivei sayan piah dan siam lua, khat veivei sumkemte, accountant te zong siam lua, khat veivei sumkemten zong a khansak dan siam lua. Tua manin ah nasep kimuang lo, na semkhawm thei lo hi mawk hi ve. Tun pawlpi bang hau thei mahmah na piang in ah mipi phattuamna clinics te, tun ah Wesley khawng, Methodist te, Agape khong Presbyterian te i clinics, mun a tuamtuamte leng minam dangte, Luseite, Khalkhalamte cih bang khong mite in kipawl khawm a, share tawh na sem khawm thei uh hi. Tua pen mailam ciang project lian sem in ah, tua chan taka i kipumkhat nang in ah kimuanna muan ngamhuai thei ding a koici om ding i hiam? I kam in ah la Jesu pen Topa ci si, la piangthak lo peuhmah ut lo piangthak hing kici si. Tua bang hi mawk ahih manin ah, tuate pen etphat, puahphat, zunphat. I kam a gen bek hi lo in ah, ei makaite in zong min i nung hong zui ding hi mawk ahih ciang, en tua pen lak thei le hang cih. Tua pen i kipumkhatna ah, kipumkhat ngamna, kipumkhat nopna pen sum le pai vai ah min sum hong khak ahih leh, muanna tawh hong khak, ei hong muantat ding hi hang. Ken pastor te i, bang hi ci dia, installation khawng ah hun hong pia zel in ah, tua pen Paul i kammal na na zang kai ve. Timote nihna sungah Pasian in kei pen hong muangin a nasem dingin hong seh hi. Tua ciangah Pasian muang ngam ahih ciangah seh hi. Min dong ei hong muang a, hong muang a le muan tak a om pah kul hi. Amen, amen. Pasian hong muang ngam, hong muang ngam, min hong muan ding a om ding. Mi muan theih loh, mi na mi khakna om hi ngel ding hi ve eite pen. Tua santakah muan ngam ding a om ding hi ding hi cih pen bel tua in ah kimuang tek hi leng, sipuai zong sem hang, a hiang sem khawm, sau sem khawm thei lo hi hang. Tua pen bang hang hiam? Tua ciangin ah Kawlpi zong lam khawm hi hang. Sawt lo a kikhen zelzel hi hang. Guitar khat om peuh leh pawlpi kikhen ci liang a ve khat pan pen. Guitar khat om peuh leh pawlpi kikhen ci liang. A kikhen bel pawlpi a tam nading a zong hoih veve. A zong i kikhen dan pen kisam hi. Tam hangin a kikhen ni, inn kituan ni a ci thei hi leng, tua hun dong ngak le hang. Tun America kong pai kik ah Indianapolis ah Chin Baptist te kiang, ka siapa lah hi, Lai Siangtho sangah ka siapa lah hi kum khat. Tua ciang church choir leader kum nih Falam a sem ka hih man Sia Re Kiau pen ka pastor pa zong hi in ah, va hawh in ah, aman zong hun tomno khawng pia lih lai hi. Tua santaka ka muh pen pawlpi in ah Sydney cial ngiat in ah, a muh nei khempeuh, pawlpi mite muh nei khempeuh a free in ah, tua Sydney pa zang in ah pawlpi in ah Sydney cialsak ngiat uh ei ve. Tua mana mun tuamtuam pana a muh neite, a phisian zo lote Indianapolis hong lal uh in ah, tua santa pawlpi mi 3000 bang val ta hi. Pawlpite i mission pen en a vui mission bekbek hi in ah, innkuan i hah zia ding pen amau nipi ni kikhop bang ciang palik nih nana sam in ah, longchong zia nai khat 50 ta pia, motor parking pen palikte cial uh. Tua cianga pawlpi mite pen a muh nei vive, thu khat la khat om leh a khat i cial, khat i cial sang cin hun bit a Sydney khat cial ngiat un a pawlpi sum tawh. Tua pana hihsak ahih cianga a muh neite ol mahmah, mun dangdang panate hong pai, amau inn sap ding, nasep ding zonsak in ah, tua banga tua pen home mission lian mahmah hi. Tua strategy pen bang hiam cih leh, mun khata a tamte minam dangte kizahtak hi. Ka um un American kumpite khawng zong zahtak dih tuam ding hi. Mi 100 peuh 200 peuh bek pawlpi hi kuaukuau sangin ah, maw taw. Tua ahih manin ah America tungte bang na kilom khat biakpiakna zong fellowship bek ah cih bangin ah, tua banga i om theih teh midangte in hong en ding, gam kumpite in hong en ding. Tua zong kei America kong pai ciang khatna ah a gam bang hanga khangto, a laisai amau mi masate zahtak pia uh ei. Lincoln khua, Lincoln Memorial Hall, ciangin ah Kennedy Airport, Kennedy Space Center, min tuamtuam bulh. Ei tun Tedim lam khawngah, zan mah khawng ciang Kam Khua Thang, Kam Khua Thang inn cih khat hong om pan tei ve uh. Tua banga kipahtawina lamah zong hat lo hi hang. Maw. Mite pahtawi takte pahtawina lamah zong thanem hi hang. Tua in ah i kipumkhatna hong kipumkhatsak zo lo hi. Mi khat va pahtawi le hang, a beh a phung dunga sizung sa hi, lungkim pah hi. A pawlpi siapa pahtawisak le hang, a pawlpi bup hong lungkim pah hi. Kipawlna ding sum bang hong pia pah uh hi. Gambup makai khat zahtak bawl le hang, a gambup in ah lungkim pah uh hi. Tua kipahtawina pen thanem mahmah hi hang. Sia Tuan No, Siapi Tuan No tawh ka kiho uh teh, amah Zolas ah, Zogam makai madawk zaw deuhte ci-in ah a tangthu tom nono tek a atsak hi. In ah ka zak ciang ama kam pan zong in ah, za ngei ing in ah, ahi zongin ah tua banga i atte amau zong, tua nong atsak lungdam tak ing ei, a hong ci tawm peuhmah lai ve hang aw ci-in ah. Ei zong lungdam thei lo, a lungdam thei pha lo minam hi pian mawk ve hang aw. Lungdam hang i cih ciang i kampi pian bek hi mawk ve aw. Maw taw. Tua santak a koi ci bangin ciah kik leng, koi pan pan leng hoih ding hiam? Kipahtawina pen bel kisam hi hang. I kigensiatna lam bel, a volume tam ta in ah. Volume 1, volume 2 ci bang, volume bangzah dong dim ding hiam thei khang in ah. Kipahtawina lamsang, mate, tua pen biakna lamah, minam lamah, gam thu ah, ciang, department tuamtuam panin madawkte ci bang, i om le i pawlpi sungah, i minam lakah, tuate pen, hi thei le hoih diam cih khawng hi ven ah, hauhna pen thupi mahmah napi in ah, dongtuahna khat i mipih i nampihte a neihte, tua i hauhna pen i zang hiam cih om leuleu zel ahi ve. Kawlpi bang tawlkhat tui hong in hong tum in ah, Kopi dawta bang khualang hong tung hi. Tua sung pen antang tuibuk hong huhhuh te pen Kawlte vive peuh hi zaw sop mawk ahi ve. Senmuh zung a, workshop ka naseppihte khawng antang ip 10 hong ci. Tua ciangin ah sathau set, ka sathau gawi zelna ka lawmte teng gah siset mah sawtte khawng. Tua ciangin ah ka van leinate khawng cih bang khawng. In ah amau hau pen lo, amau neih zah pen nei lel ve ni aw. Kei zong tua lamah, a ne peuhmah in. Kei a din zong kei le kei a kihilhhilh hi. Tua in ah i minam hong kipumkhatsak a, hong muangsak a, mi khat va huh lehang hong it hong muang tuam pah a, tua bang lamsang zong, i thanem loh ding, tua lamah i thanem kha hiang kei a kipanin ci-in ah kimu ing. Tua pen kei zong, tu-in ah 75 bek pha pan ing in ah, tu-in bel a phawk sansan thak kai ta ve. Bangzah vei ka zang lai ding hiam mate. Tua teng hopkhiat nading ah hih channel hong om lai zang in ah. Tua zong, Halleluiah cih kul lo dia, Pasian hoihna hi. Amen. Tua dan hi in ah, Nidang in ah pen minampi pen bel Sim le Zo le Mal cih bek a, a gam min tam a minam min om hi tuak ahi ve. Japan kong sung bang Bangladesh panin ah numei khat hong pai in ah, amah Malte na na hi in ah, a yang Khalkha pau zang mawk ahi ve. Tuate Lusei pau tawh hel khawm ahi ve a pau pen. Tua le Lamka pan a Buanthangmawi khat, amah pen tuate tawh Japan ah kiho thei in ah, Lusei pau khawng a, Khalkha pau khawng kiho thei in ah, ka lawmte uh le Japan a ka staff te un, Kawl nidangin Kawlgam mi hong paipai mah ven, hih Bangladesh te le India khawngte tawh kilawmta thei kei ve aw, ki-communicate thei kei, nang a bangci, no a bangci diak nei uam, ci amau bang. Numei tua khilai dep in ah, U Kap, U Kap, hong ci na nuam dep hi ei. I zite na U Kap hong ci den lo mawk ahih ciang maw. Tua hi in ah, tua pen bang hiam cih kihopih theihna, aw, minam khat i pu i pa khang masa lai pek hi ngei ei. Ci amau, thu khat la khat om leng dong. Khat nu bang Japan ten ngai mawk in ah, parnem in ah, bang ka ci diam, U Kap aw, hong ci. Na pai ma in ah lawm na nei hia, lawm ngaih na neih le bel, tua pen nusia kei o, Japan ahi hang. A nihna na nasepna hong puak sending body te dong o, ci kai ve. Tua zah in ah, mun dang a i om ciang, a khua gam dangpi, khua dangpi, nam dangpi hi napi in hong kingaisak thei, hong kipumkhatsak thei hi. Tua zong, aw, bangin hong khen a hiam, bangin ei hong khenkhen mawk a hiam cih pen bel, sum in hong khen maw, min le za deihna in hong khen maw, pawl i kikhenna khawng le a dang tuamtuam i kikhenna khawng pen sum le pai hang maw, min le za hang maw ahih leh ngaihsun pha in ah ngak zo in hi lehang. Thu i hilh ciang zong Joseph zong tuikhuk sung tung masa, thong sung tung masa, lamto pak lo ci napi hangin en ngak lah pahpah lua hi ve, kei a kipan a. Min le za zong, mataw, deih pah lua in ah, tua zong in ah hong khenkhen. I pawlpi khawng kikhen, i association khawng kikhen. I kikhen ciang lah ki-it lua nawn lo. Muhdahna hong khang semsem. Tua ahih manin ah tuate pawl pen guai, cil lum tawh valhvalh phot in ah ngak zo hi leng, i la in ah a ngak zote in thupha ngah ding ci sam ahih teh, na khat peuhpeuh sipuai i sepna, pilna i zonna, pawlpi tawh na i sepkhopnate ngak zo, ngak zo tentan mai lehang, tun zong i kipumkhat nading pen zing a thai a hi pah lo ding hi. Bang hun ciang hi ding hiam? Ngak lel ding, hi zo kenteh ci lo ding. Hi zo mahmah kenteh cih lam a, negative lam bekbek a mihing pen nam nih om mawk hi ve. Positive lam a a ngaihsunsun, sia ta leh hoih ding a ci teitei om. Hoih ta leh, hoih gel ta leng sia inteh a ci teitei om. Tua bel mian piai nih bel kisutuah haksa mahmah hi. Tua hi in ah tua zong mataw ngaihsut huai ding hi a tam maw? Ci in ah ken bel i Jesu mah laitak in ah Christ centered life pen tua lam a ciah kik thei in ah, i pu i pa Christian masate nuntakna lam a ciah kik in ah, Christian i hih ma khua khat tui khat i kipumkhatna, i kithuman diamdiamna, hausa thu i manna, sialcing mangte thu i manna, sawm makaite i kithumannate, tuate pen i tangthu sungah na kho mahmah hi cih tua teng gen phot leng hi lo dia, siamanu. Gen ding le om om tei le ki. Vik ziahziah o. Tha ngah hang ei. Cim nai mahmah hang ei sia. Tun bel beh le phung bang a gen khin hang in ah, hauhna sum le pai vai zong, mailam ciang pen tun America bang a company nei i om ta hiam? Company nei i om le zong i nasem dingte pen i nampih i cipihte mah. Tuaten zong hih pen midang damte khutnuai a nasem a citak thei kaihte, hih ka mipihte company nasem pen citak zaw ding, citak mahmah ding hi cih lungsim nei ding. Company thawng ding, company hi bel i minamte ahi lelin ci lo ding. Sum thalawh veve. Chicago ah kong pai laitak ka tute khat tawh kimu in ah, amah Zopau nangawn siam pha nawn lo. Kawl laka khang hi in ah, ei hong gen. Tun bang company na sem ci in ah, naupang kepna le zatui zaha hawmna lam ahi. Na khasum e, na nitha e, na za thu e ka ci le, hi mai pu lamdang e, tunai ka khasum hong khang pak hi in ah ci. Ka nasep zong hong khang. Tua le ka lawmte, ka naseppihte bang, Mangpau Manglai amau a siam thei mahmah hi in ah, hong haza mahmah ve aw ci. Bangci bang dan a uh, tua bang a om hi ding na hia ka cih leh, i maw pu, nasepna ah amau CCTV nei hi in ah, tua ciangah hia Negro khawngte nasep dangte pen pute pite om sung hanciam mahmah hi vutvut ken, amau om nawn kei peuh leh kilamdang hi in ah, ken bel ka kipat pan a kipan ka hihna bang khiam lo suah in ah, tua ciang nai cing ci ta leh, a tawm khat bel sen ding, um sen dingte, tension hih dingte ken minute 5, minute 10 cih bang hih den in ah, tua khawng ahi tam maw, ka khasum hong khangsak, ka za thu hong khangsak ve aw ci ahi ve. Ka lai, ka lai, ka lai. Tua hi ka zak nop ci kai ve. Bang hiam cih leh ei Zomite kei ka neu lai lo kho in i nute tawh sunsiah nek ding pen kingaklah mahmah hi. I sunsiah zong a lim hi kei e, buh le ga hi lel, thawl, um thawl sungah kipua. Tua bang i nek ding ciangah amah i thun lai-a sa in ah tui na pin, khing in ah na khal in ah tui thawl tawh tui sung ciang tawh tawk in tua bang a kine in ngaklah mahmah. I nute in ah, sunsiah ne ta ni ei nu ci leng, hoi, i lim akpi cia phak ciang ci. Nai nei lo uh ciangah ni pen sun 12 laitaka i lim pen om lo in ah, i nuai-ah om in akpi cia om in, tua pen amah a nai uh ei ve. Tua ciang an ne ding hi hang ci. Tua ka lim en zel, ka lim kiteh zel hi thei mahmah. Tun akpi cia phai ve aw ci ta leh, hoi hi i ma tun vet ni laklawh hi, i ma tangsak ni, hih lai tun ve, tun vet ni ci. I nu i pate, i pu i pate pen mi citakte ahi aw. Ei khangthakte, ei khangthakte khawl ni. Bang vai tun lo, tua bang pia tawp ziauziau cih bang. Min phatna ngah nai lo deuh a, khawl pahpah. Hanciamna zuai nei lo mawk hi ve. Ahi hang i nu i pate, i pi i pute pen ma khat a tut lo a, na dang gel lo hi. Tua nu zong pen tua khat thupi hi. Tulsa bangah ka paite company thum lian mahmah om ci-in ah, tua hong lihlapi hi sia ci ci-in ah. Tua company te ah Zomi vive hi-in ah, a la thing an nek sung mah an a nek khit hun a ngah uh teh a hik uh kidehsak ci liang numeite mah. A man kei leh hong maisak uh. Tua ciangah Zopau vive sang uh in ah, a company te in ah Zopau bang leh sim zaw ta ci ei ve. I mite. Tua ciangah nasep ciang zong nai cing ta leh khawl pah lo tawm phial lai, na sem teitei lai uh in ah. Tua pen diksa mahmah ci ei ve. Company neite in ah. Tua dan pen pilna tawh mi zo kei ni, hauhna tawh mi zo kei ni, cihtakna, Khrih i cihtakna, minam Zomi sisan cihtakna pen tua tawh ma pang leng bel, tua zong company thawngten zong i mipi cipihte mah nasep pia in ah, company i neih theih nangin hanciam in ah, kei kong pai sung pen Khalkha lamte company nei thum tawh kimu hi. A company a zong va pai hi. Tua ciangin ah sabuti sai khawng zong va pai napi in ah, amaute man tua ne in ah, tua ciang minam dang zawn in ah, a naseppihte, a mangkangte khawng nangawn zawn in ah nekpih in ah, sum ngahna hi. Cianga a sawte suai in ah limsa hi. Tua dante pawl ah na i sep khop dinga, mai pan khop dinga, tua bangmah in ah zong nasep hong guan ei te ci-a, citak taka i boss, i mipih cipihte tawh nasepna ah i cihtak ding, tua pen bel, tua in ah hong kipumkhatsak dinga, tua in ah minam dangte mai-ah, tua zong Zomi company nei, Zomi sang hong, sang phuan, sang nei, a tuamtuam program, project tuamtuam ah Pasian hong zang lai ding ahih manin ah, tuate ah i cihtakna a gawmkhawm in ah, ei zong i mite huai, i min bang zong hoih thei mahmah, pasalte in i min i phuahte Khual. I min pen Khual hi napi in thu khual lo a i om mawk leh hi thei lo ding hi. I min pen numeite pen Huai hi phadiak in ah, mi huai thiamthiam ding te a, i pu i pate in min hoih nono na na nei. Khual cih khawng, i minam khual ding. Ciangin ah i minam huai ding. I minte pen kimawk phuah lo. I min sun ding. Mataw, i nam tua pen, tua zong khat veivei i min hong kiphuah, ka min bang ahi, ka min i khiatna bang ahi. Khangnote i min khiatna theih lo peuh om tuak lai ve hang aw. I min khiatna mataw. Tua zong khahsuah lo in ah, gamdang leidang i tunte i Mang minte, i bangte, tun pawlpi min bel Mang min vive zong tam muh ing in ah, i signboard-te, i pawlpi signboard-te, i nasepna signboard-te pen zong i minam, an sai min bang lim mahmah sai, hoh ci mai le hang. Ding khawngte min lim mahmah sai a pai ni hong ci ding bang a cihna hi, lim mahmah bang a cih hiam. A Mang lai lim mahmah bel tua cihna hi. Ci khawng i pau pen min hong theihna hi ding in ah, tua ciang ei kipumkhatna zong hong suak thei ding hi cih bang. Tua dan lam pen bel kei Japan a ka pai pen development hi mawk in ah, panphiu Jesu dong pan ang paupau in ah. Tua in zong minam lakah, tua ciangin ah lawm pen, mi mio ah ka na pai a leh, Lisu lawmte tawh Japan ka sang uh a siate hong pai in tua kisutuah hi. Tua le Lisu tenah amau nam tuamtuam nasep na na nei in ah, a gen khat uh pen bang hiam cih leh, ko hiah solar bawl dan pen ka mipite hilh ung ci. No solar bawl dan a thei om maw? Hi lo, American zau, American a tung Lisu ka lawmte uh in ah, lawm na na nei in ah, tua American tenah a mawkna lansei amau bein amau hiah hong pai hong hilh hi ci ei ve. No Zogam ah zong sam thei in ah, hong meihset leng ci in ah, tua zawh a gam buaina tawh hong kisi ei ve. Tua ahih manin ah, mite tawh kilawmtatna pen i mipih i cipihte banah midang dangte tawh zong kilawmtat theihna, tua pen thupi mahmah ding a, tua tenah i minam lakah na hong sep theih nangin ah, tua bang dan zong lawm hoih, lawm manpha, mi lawm i suah leh mite hong ei lawm hong suak ding, ei teng zong lawm hoih hi ding hi. La phuakpa in ah, lawm hoih, lawm thak zong lawm lui nusia lo, hoih si e ci liang a neu lala kisa hi. Tua ahih manin lawm hoih i suah theih nangin i minam in company nasep khop theihna pawlpi bekah hi loin nasepna, sangkahna, project, program tuamtuamte ah a hoih nono gel khawmkhawm leng tua in zong hong kilawmtasak a, hong ki-itna a khang zaw diam? Ahih kei leh kihuatna hong khang zaw ding ahih mana ho ahi lo i hi kha hiam? Tua pen en pen evaluation hat lo i hi ve ei mite pen. Na khat peuhpeuh sem le hang en kik nuam lo, evaluation hat lo. I thanemna, i weak point zong mu lo, thei lo. Tua cianga i hatna lam, i ata chat zong mu thei lo. A hoih lopi sep zong hoih lo hi cih mu lo ahih mana a hoih lopi mah sem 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 ina a sawtte bei ta. Tua ahih mana evaluation hat ngiat lo hi hang. Kipawlkhopna ahi ta leh, minam vai ahi ta leh, pawlpi nasepnate ahi ta leh, na khat peuhpeuh ah mite na evaluation bawl pahpah, bawl pahpah ina a thanemnate uh pen khawlsakin a thahatna uh zom toto hi. Tua banga i weak point te mu thei le hang, aw, i thanemna i kimuh ciang tun zong i thanemna a mu a en en i ta ve. Ki-it lo, kilawmta thei lo, kipumkhat thei lo. Bang hang hiam? Tua lakah i hoihna sunsunte zong gengen leng. Tuna i hoihna, Zomite i hoihna, i min phuah ziate a hoihna, i min phuahte le i min pupate min phuah hoih ahihte mi min dang khawng kawm nawn lo ding hi mai ahi ve. A min dangdangte zong, tua laisan takah koi lai pen i hatna, i ata chat om hiam cih en ina, tua pen i ata chat pen behlapin mi zong theisakin ei zong i thangahna ah kithahat hi. Tua i ata chatte pen Zomite tua sanah, tua sanah, tua ci hi hang, tua i hoihna, Pasian hoihna, Pasian hangah ei i hoihna, Pasian ma-a i ngeina hoihte, i minam sunga thu hoih la hoihte cih bang. Tun zong bel hih program, na program uh ina i ata chat, i ane chatte evaluation hong bawlbawl hi uh cin. Tua pen thupi sa mahmah ing ci. I phot le idea. Ai vele, ai vele, na sia ei, zak nop mahmah ei. Nang dan sia, Zomiten kong neih khak ko hang, angtangin a hampha mahmah ung ei siam. In na thugente ah bang ong mu ka hiam cih leh bang hangin a Pidawta khuabup in mate, ina, bang hanga ong deih hiam, hausa ding na lenga zong nang a kum a cing khin pen Sia Tuang Kap mah hi leh kici ngaungau in ong kingenngen hiam ci-in a ka ngaih sutsut ciangin a tua na thugen teng ka ngaih kawmin a bang ong musak hiam cih leh Jesu pen a sang pen a na nuntakna koih na hih man na hi ci-in a ken ong mu ing maw. In, Jesu ka neih khak lian pen hi ci den na hih manin a mate, ka neih lian pen hi ci na hih manin a tua Jesu pen, all the universe maw, sacawara a long uh painda le phaya pen nang na nei khinkhian na hih manin a tua in na nuntakna in reflection nei sak e maw. He, tua ih tak cianga thuman citak na hih cianga min zong ong na deih mahmah hi cih pen zong, keiman na nuntakna pan kong muhna le kong zahtak mahmahna maw, tua khat ong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin a na thupit mahmahna, ko hih khangthakten mate kong etteh dinga zong le tulaitak makaiten zong, political ahi zongin a mate, naingan yi sung minam sungah zong i na khat, pawlpi sungah sia, pastor i sepna zong bang na thugen pan na le na nuntakna pan bang mukhia ka hiam cih leh makai i hih tak ciangin a i thu hong kizui le ut hi hang maw. Ahi hang ei thu den pen hi thei den lo ahi lam zong phawk hi na, mi a zong na man, mi thu zong na man theih ziauhna pen in na kiniamkhiatna hong lak mahmah hi ci na maw. Le khang tua makai bang panmun, bang panmun ahi zong na, makai semte in zong etteh tak huai a chet pen tua tengah etteh huaina na hihna zong maw. Pawlkhatte pen ama thu a pa kei le piang lo cina nawt phei gawp ina, kei ka senpi nak le ci thei zong, pawlkhat zong om thei ciang maw. In tua dana, nang tua dan ci het lo ina mate, aw, ken hih hoih ka sak hang ka lawmte a tamzaw in hih ci i zaw i ciang cina tua kiniamkhiatna lungtang na nei in zong, nakpi takin a tha ngahsak maw. Tua khit tak ciangin a, a thumna ah ei mi diakdiak a, hih khit ciangin a pasuan na kiging hen la mate dot ding ahi zongin a, a thumna kong gen nop in a bang hiam cih leh tua evolution mate, banga i at a chet, banga i a ne chet, i at a chet en bang ci a, kan mang tangkai maw, bang ci a na mang tangkai ding a, i a ne chette bang ci na fill up to ding i hiam cih pen, i kisap mahmah leh khat veivei tak ciangin a tuate khawng zong i kigen khak tak ciangin a zong ei mi pen kiza thada, zak, kiza nuam vet lo kha thei zel lai in tuate a zong mate i kisapnate na experience tungtawn in a nong hopkhiatna hangin a, lungdam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin a, den a na genna sungah ei mi diakdiakte bang nidangin a, a thuman a citakte ci-in a, ahi hangin a, tu hun lam ciang mate tua i thuman loh, tua nidang a, phualval tawh, tua a kiciamteh tua ci, tua ci bang kici kei in a, tun i phak zawh lohna le, mite in hong muan theih lohna pen i thuman loh man cih khawng maw, tampi tak hong gen to in, na nuntakna ah tu tunga pen experience lam pan hi, hi zaw pian maw. In tua panin a hi ciang nong gen tohnate hangin a nakpi takin a tha ngah mahmah ung. Ko khangthakte, khanglaite in a zong, mate kong zuih tohtoh ding uh, kong etteh tohtoh ding uh hi teh ci-in a maw, ka thangahnate hong gen sawn nuam hi ngei. In a, discussion lamah zong pai nuam hangin a, pasuan na kiging hen la mate, den a comment pawlkhat ka sim leh, comment tuamtuam om ahih manin a zong tuate zong tawmcik hong gen nuam ing maw. Hih i page pen kilem nading deihna page hi. Tua ahih manin a, tua pen midangte hi masa lo. Zomi sunga pau let a kul lo khat ciatciat i kilem kik theih nading cih deihna hi. Tua ahih manin a, i sunga, comment, negative comments ahi zongin a, mi kohna, elna ahi zongin a, a tuamtuamte pen, nong gelh loh nading un a, Jesu min tawh hong ngen phapha ing ci-in a, a thakin a hong theisak nuam ing. A hangin a hih i platform in a i kilem nop man mate. Hoih takin a thunem zang a, i conflict tuamtuam le i theih loh tuamtuamte i siate tung panin a, i sin kik nop man hi cih zong kigen nuam hang. Tua ahih manin a hih page nong hong etsak le comment hong piaksak ahi zongin a den ciangin a discussion, mikhun khat le nih, question khat le nih khawng zong om in a tuate zong dong to lai ni in a i siapa. In tua discussion nong piak uh ciang ahi zong, comment nong piak uh ciangin zong hehpihna tawh kohna, gensiatna, mindaisakna cihte ahi zongin a, organization ahi zongin a, tuate gensiatsakna, party policy gensiatsakna cih ahi zongin a, pawlpi bang hi leh a doctrine te uh gensiatsakna, cih dan tuamtuamte nong zat het loh nading un a, a thakin a hong gen phapha ing ci, hong thum phapha ing ci-in a, tua hong gen nuam ing ei. In a, question dangte i lut ma-in a, ya, i pasuan, Zomi sungah zong i muan mahmah, i suan mahmah i pasuan. Amah zong dotnop pawlkhat nei le kilawm in a maw. In a amah hun a pia masa hi a ngei le, pasuan hun hong la dih o, oi, oi, oi. Lungdam hang ei, siamah ahi zongin a, Sia Tuang Kap ahi zongin, in thugente na ngai ing in zaknop sa peuhmah ing ka theih i loh tam peuhmah ci ni, hih sungah i a kigente sung panin ah ka theih thak, ka theih loh te sung panin, ka theih nop sung panin ah ka theih thak bang a diakin tam peuhmah in ah siapa tungah zong nakpi takin lungdam mate. In ah mite in khanghamte pen van manpha hi, go manpha hi a cih dan khat in ah siapa pen amah a beisa hun in ah tampi tak ama i sepkhakna ahi zongin mate, ama i tuahkhak thu ahi zongin, ama i kurai mahmah a muh ahih kei leh a muhkhak thute ci mai ni. Tampi tak hong hawmsawn thei manin ah ei a dingin ah manpha mahmah in tuate pen sum le pai tawh a teh theih loh zah dongin manpha hi cih tua a masa in ah gen nuam hangin tua sung panin ah ka thukim mahmah ci mai ni. In khat ahi zongin a den cia zong a kisap le zong gen beh toto dih hin cin. Ei mite pen kilemna a om a deih lo hi helh lo napi in kimaisak e, kilem zo lo. In ah ahi zongin ah lam khat panin ah Pasian thu um mahmah a kituat ahih kei leh kha tu lai pau hi leh kha level bang a sang mahmah, degree za valval a sang to dih ci mai phial mawk ni. A sang mahmah vive dan ah a kituat hi napi hangin ah kilem ding pen letui ah a kong a the kiphaw ut lo maw, ahih kei leh kisem ut lo maw, ahih kei leh gen le hang i kam in pulak le a semsa dan a kituat phial hiam cih i Pasian thu pom zia ci ni mate. I gen zia hi lo in ah i pom zia, i Pasian thu i pom zia pen bang kisam hiam cih khat ka lungsim ah om peuhmah in. A gentehna i Pasian in siapa thugenna tungtawn in ah i Topa Jesu in mawhmaina i nget ma nangawn ah a hong maisak pen ei mite, ei le ei a tua thu um a thuzui mite in ah mawhmaina hong kingen le phial leh zong, ahih kei leh khial ung bang ung ci phial le hang zong, thu um mi i hih khit takteh kisang zo lo, ahih kei leh nget ding zong, mawhna maisak nading nget ding zong kizo lo mawk i takteh i thu upna pen a thu bek a um maw, ahih kei leh a tak a zui lo i hi hiam cih ka lungsim ah om peuhmah in tua bang zong i thupom zia lampi a sawitai kha hiam aw cih khat ka lungsim ah om. Bang hang hiam cih leh i khanglui lai-in i pu i pate in a na neih uh ci mai ni, a sut pom cih khat nei in, mawhmaina khat kipia ci mai ni, khutkhialhna, bankhialhna a om leh zong a inntekte i sut a va pom man leh tua pen kithat thei lo, kigo thei lo cih bang om in, tuhun pau hi leh a kisurrender man leh suak ve maw? A kisurrender nak leh pen thah ding, gawh ding, vuak ding, sat ding a lem nawn lo dinmun a om hi napi in, tua pen i thu up ma, a nungta Pasian thu i up ma, tuhun teh a nungta Pasian thu um napi hangin ah a kisurrender khin, ahih kei leh a khangluite hun lai dan hi leh sut pom khin nangawn pen kithahna ahi zongin, kibawlsiatna ahi zongin, kimuhdah teiteina ahi zongin, kiko teiteina ahi zongin a om om pen, hih pen Pasian thu i san zia tawh kisai phial hiam, ahih kei leh i Pasian thu kihilh zia tawmkhat lamkhial kha hiam cih ka lungsim ah in, den khawng ciangin a siapan kuppih beh a kilawm a sak leh hong kup beh dingin tua a khatna hi hel lam a tawh. A nihna, CCOC vai nong gen thupi sa peuhmah in ka theih ngei het loh hi. A diakin ah, kei theih ciangin bel a puatham in ah, pawlkhat in ah ZBC ahih takteh i tua organization in ah mission nasem ding khah hi leh, Z mah tawh pua leh cih ciang, tua ciangin ah pawlkhat in C cih ciang hi in ah, tua takah KVBA lam panin ah, dena Lai Siangtho bulphuh a mission nasepna ding cih nong gen bang ka theih cilna hi phial in, thupi sa ing. In Tua dan bang hileh 1982 a kim pawl pek in ah pen hih i min ah, i tuiphum sung Zomi, Zogam ci ni e, Zogam ka cih ciangin ah, namdangte kampau kawm in ci leng Chin Pyine suak ve maw. In tua sungah in i tuiphum kipawlna sungah tua hun pek panin hih min le puam tawh pen a na buaibuai dan uh hih tuak in, tua pen tu dong ciang mah kisumit zo lo in a kikhenna piang ci ni e. Hih a Zo le a Chin kikal ah tua huhau in ah, ahi a Zo lam a ci zaw deuh teng nangawn pen kisatnenna piang toto hi in, a doctrine a pen, ci lehang tuiphum sung veve ci leng a doctrine issue, a doctrinal issue ci ni e, upna paipi kibang lo khat bel lam khat panin ci lehang i vantung kongkhak tun nading lampi a kibang lo a i muh bel i tuampai mah zong, a siatluatna om kei le kilawm in. Ahi zongin ah i muh dan kibang, i lampi tot ding a, a kisial lampi pen a kibang ahih leh, bang hang a Zomite sungah kisial sat to, a kisial sat ci kei nin, kisai sa sat toto, kisiat sat nen toto hi liang a, hih pen denai cih i tui, i biakna up zawh cianga a kikhenna hong hi a, i biakna upna in ah bangmah damsak zo lo hi mawk leh, i Pasian thusan pen kilemna, kimaisakna le kipumkhatna, talung towa ti ci-in ah, Kawlpau in ci ni. In tua dinmun ah pen i thu up pen, i sanggamte i paudan le thu um hi in bek in ah a thu zui hi lo kei le kilawm cih bang ka lungsim ah om in. Tua ahih manin ah hih a Chin lam le a Zo Bible zong, a thu tuam khat ci ni in, a Zomi sung veve ah hih tu laitakin ci lehang khenpi, tuiphum sung bang khenpi thum bangin, TBC om ding a, KBC om ding a, ZBCM om ding a, tua pen i dam sungin, ahih kei leh ei khang hun sungin bang a beisa hun in ah ZCC, sorry, ZBC, ahih kei leh tun CBC dan in ah Zomi teng beek, convention khat bangin, ahih kei leh thu khat la khat bangin ah luan khop kik theih nadingin ah, melmuh kik theih ding lampi, Sia Kap bangin na mu kik hiam? Tua khat ka lungsim ah om in, koici dan in ah ma kila hen la, ahih kei leh biakna thu tawh kilem zo lo i hih leh bang tawh kilem mawk ding i hi hiam? Bangci bangin ah, bangci dia approach ci dia, chinkat pung, chinkat ni khat bangci bangin ah kisem le hoih mawk ding hiam cih tua khat, puanlen takin ah, ci mai ni, kuamah taihna, kuamah gensiatna, kuamah khelhna, kuamah hih tua cihna cih hi lo zaw in ah, denai cih dan in ah i thanemnate i kimuh theihna, ahih kei leh i thahatnate i kimuh theihna, i strength ahi zongin ah, i weakness ahi zongin ah, tuate i point out theih nadingin ah lunggulh huai sa ing cih tua khat, kei muhdan khat a diakin ah, a step i ut pen a bel zong mi tawh kipawl theih ding thupi ahi zongin ah, a Zomi sungah Zo kampau teng mahmah zong, kilem kikna biakna sung ahi zongin ah, leitung lam ahi zongin ah i kipumkhat theih nading cih tua khat, ka lungsim ah om in, tua dan khat, ei khang sungin mu dingin ah, ci mai ni in ah, ei khang sungin tua dan i mu kik zo lai dingin i lam hi hiam cih mate sia pan tua muhdan khat, opinion khat ci mai ni, ei muhdan hi lel maw, a khial a man om hi lo in, laiphi dan a, a khial a man om hi lo in ah, on loh nang kiat nang cih bang a om hi lo hi cih tua khat ken hong gen ning in. Tua ciangin ah, denai siapa thugen hoih ka sak mahmah, ei pau ah pen kammal kicing lo in ah, gentehna tua i pau bang, Zo pau, Zomi pau, Zo pau, ahih kei leh Tedim pau, pau ci. Tua lo dang a hih ei khua pau te khawng zong pau mah ci suk gawp e. In tua ciang a a pau vive hong kigawm ciang a minam tuampi khawng kisa dan a ki-om. Tua ciang a minam cih khawng bang zong gentehna in ah ei hih a minam cih pen a kammal tua bek mah kizang thei mawk in, tawmkhat ei hih bang ci di a, a sim a zo ci dan te pawl pen a minam dan a kipai kha gawp in tua mahmah in zong i vocabulary ci di a i kammal zat a kicil loh man a i lungsim damdam hong khenkhen hiam cih ka lungsim a om in tua khat a om in tua bang zong i kammal kicil lohna hang hi na. Tua le tua kong gen di bel a critical a thupi a bang ci di a sensitive luan na sak le zong hong gen dah in la. Pasian thu a bel hoih sa ing in, hoih sa hang in gentehna ah Lai Siangtho tei bang ci ni. Lai Siangtho bang pau nam tuam tuam na i cih dan a pau nam tuam tuam tawh Tedim pau, Zo pau, tun Teizang lo Sizang pau cih khawng a kitei in, tuate bang a pau hong suak vekin a kithei pian vive la hi si in tuate bang i pau sunga dingin ah hong a biakna perspective a bel Pasian thu, Pasian gam le ama bang ama minthan nadingin ah tangzai nading i semsem in hoih. Ahi zongin ah in i zat khop theih te ciang pen zang khawm lel le hoih i sa hiam cih bang zong tua bel zong biakna sia khat hihna tawh a sensitive issue lo na sak le nong gen loh lel ding zong hoih in cin cih tua khat ka lungsim a om cih tua teng ken hong kuppih ning in tua ciangin a hong en online pan a hong en a hong zate tungah zong kong gen nop in siapa pen amah a kiniamkhiat hi in ah ama hun lai in ah tan giat ong keng ahi zong tan giat ciang ahi, tan giat ciang hi ing a cih khawng ahi zongin ah buai ngah keng a cih ahi zong ama hun lai in ci lehang amah tan giat ciang middle school ciang ci lehang pen tu hun a a tanphu in ci lehang tu hun a buai ngahte i tanphu ciang hi pelmawh ding hi ei mi sunga dingin ci ni maw. Tua ahih manin ah amah a kiniamkhiat bek hi in ah tu hun a tawh a dang lai ah pek khat pen tu hun a pek khat hi nawn lo ahih mah bang a mah tawh in tua khat i khinkhai theih ding cih tua khat ken hong gen beh nuam ing ei. Lungdam ing ei le sia mah cing. Na aw hong aw lo. Tha ngah mahmah hang ei. Hih tangah question khat om ven maw? Ina. Bang hiam cih leh, a dangte zong bel om in ahi hang, dot tak ka sak maw. KS Cin a ci in ah, siapipa kiangah Khalkha lamte pen min tap zang om napi, ei dan a tam zat lo a ci Dr. Sian Za Kham in gen ven, a tua dan mah uh ahia ci ong dotsak ve siamah ci a i ciangin a maw. Tua khat dotna om ei. Min, min e. Min khat vei kong sim kik dia. Sim ve. Khat vei kong sim kik ding maw. Khalkha lamte pen min tap zang om napi, ei dan a tam zat lo ci-in Dr. Sian Za Kham in gen ven ci maw. Tua dan mah uh ahia, bangci dan ahia, siapan a tel dan in ah ong gen hi maw ci ei. Om bel khat le nih om mah inteh, ahi zongin ah a minam ngeina ah nei lo uh hi. Ei bel i minam ngeina ah nei i kilamdanna tua khat. Tapa lian pen ahi le tua, tanu lian pen ahi le tua in min phuak ding cih ei i ngeina nei, amau zong tua bel nei. Ahi hang amau min la lo. Ina a ut khat peuh amau vawh lel, amau min pa lo. Ina phuak thei lel maw. Tua bel nei sam uh. Ahi hang ei bang dana i min tawpna maw, ei min lai maw, ei min kipatna maw, la tektek lo hi. Tua khat Nu le pa, pi le pu zahtakna min kipiak bel nei uh hi. Ka pa phuah hi, ka nu phuah hi, ka pi phuah hi, ei pen tua phuah hi cih bel amau nei uh. Ahi hang ei bang lian a, tapa lian pen le tua hi tektek ding, tua hi tektek ding cih pen nei kei ve aw, nei lo. Hi mai ei tua. Nuam lua hang ei le. Ka mel theihte uh khat e maw sia, Mizote hi na. Kawlgam a buai mahmah laitaka suak ahih tak cianga, a min a kiphuah pen bang dana phuak uh hiam cih leh Kawlram buai. Gentehna Mizote bang hi leh, ka cih cianga amau dan a tuam ahih dan maw taw, ei a tawh kibat loh dan. I sakhi a man bang leh, sakhi man a hong suak ve maw taw ci a om ahi ve maw. In lungdam mahmah ei, dotna nong dawnsak mate. In hih tengah sanggampa Dal Mung zong om in ah, dotna khawng na dot nop om hia? Na thangahnate om le zong, na gen nop le maw, tawmcik hun nang ong la au leh. Ka gen sung pan a hoih lo, hong ui phanna om le zong deih zaw ing ei, hong gen siatna cia muhdahna man hi lo. A mana genna a om le kei a diang ka kipuahna hong hi na. Tuate hong om le kei mam hi ing ei ka hun. Tua bang zong. Ahi zongin ah, tua pen, tua banga ka gen pen tua hang hi cih bel om ding ahi ve, tua pen, tua hanga tua a gen kha hi. Tua America kong paite, i mipi campihte hoihna tampi tak bel, tampi tak mah mu ing, thei ing. Ahi zong tuate pen i neihsa ahih mana gengen nawn lo. Ahi hang mite neih pen, en i neih nai lohte, tuate min na na nei thei ven, ei zong tuate nei thei leng kipumkhatna hong khangsak ven teh aw cihna tawh minam dangte thu ka genna hi bek ei. Mite hoih zaw pil zaw ka cihna hi kei ei. Theisiam uh maw? Awle, awle. Dal Mung, na gen nop om dia? Tawm le cing maw. Naupangte ngam lum lua. Den, Japan a ngen tua siau ni hun lai a pen hi maw. Ka thangah bang hiam cih leh, a Lai Siangtho tang tua ei Tedim gam lamah zong paisak leng ci-in ah, tua CCOC makaipi teng mah in, amau lamte mah in zong ei lamah, ei Tedim gam lamah mate paisak leng ci-in ah, tua Lai Siangtho tang bulphuh in ah paisak leng a cih tua Lai Siangtho tang hi maw. Ka mangngilh maw? Tua thei nuam ing ei. Aw, Philippi a lian 2 a neu 11. Philippi a lian 2 a neu 11. Jesu in Topa hi. Awle, awle, lungdam ei le sia. Dotna khempeuh hong dawnsak kim mah na hih manin nakpi takin ah lungdam ing maw. Sia kong upmawh sang na khuak le na ngaihsutna na cim mahmah lai hi lo maw? Pi Dawta khawng ah. Tua bang a hong phatphatte pen mi khangto dingte hi mawk ei. Mi a phatphatte bel khangto zaw in, mi a gen siasiate bel a kikiam suksuk hi zaw mawk ei. Khangto ni, khangto ni cei. Amen, amen. Thu gente hoih in cei. Zing a thai ah hi lo. Dream, vision, idea, tuate hangin a ni khat ni ciang, pasan sial nek bangin zing a thai ah hong tung pah le bel ut hang. Ni khat ni teh kigalna, kimuhdahna a om phot leh tua khit teh kilemna hong om kik hi ei. Amen. Kei bang zong ka nasepna sungah langdona tam mahmah in ah. Ahi hang Pasian pen a hoihna pen tua hong langdote pen bel ei i huhna a kisap hun hong om in ah. Tua lai-ah ka langte hi i cih le bel hoih lo e maw. Amen. Ei tu laitak i huh hun ding hong tung ei. Ei huhna kisam ei. Cia i va huh theih leh Gal a kici bei le ding hi ve aw, guai mailam ciang maw. Tua pen. Amen. I ong et bek Pasian in tua bang hun hoih ong pia ding hi, tua banga kimuhdahna mudahte a Paunak Lai Siangtho in ong ci ei ve. Lawm, i galte lawm cih theihna om. Ci limlim ahih ciang hun khat ciang bang ong pai in ci ei, ong pai pai ta ei cun. Ongoing, a pai pai hi ta ei. Zomite kipumkhat nang a pai pai hi ta ei. Destination a tung nai lo ka hi ei. Amen, amen. Lungdam ei sia, na mel zong na hoih semsem in ah maw. I kigual khak loh le na tangval lai kong bat khak loh bel kei kamsiatna hi ei sia. Ciamnuih khawng tawh gen to zel ni in maw. Ina hiah question khat om leuleu ina, i question ina bang hiam cih leh, Zogam ah beng cinnate bangci bang ina beisak thei ding i hiam ci ei, Sia Pang dotsak in ci ei. Ka lai sai. Mi khut tawh khauh pai hi lo hiam maw sia. Big issue. Sipuai mah lam dawt khat mah bel hi mawk ven maw taw. Tua pen guai kei maw hi i Zogam tuamtuam na na tung ina. I minam dangten a gam sung uah khat le nih a cin thei hang. A minam bupa tua bang dan pen deih het lo ahih man a gam sung uah tawm peuhmah hi ei a cing pen. Falam gam bang hi Kawlpi pan paito leng Uibula pan Var kikal bang gam hoih lua gam sim tham vive hi. A yang kicing het lo bel ci kei ni na. A yang a gam mi limlim tena a kumpi zong hi lo, a mipi in deih lo thei hi ve aw. Tua ina mipi mah in deih kei le mipite mah zo bek hi ei. Tua ahih manin ah kumpi tuate ang khang le cih sangin ah i minam mahmah, a minam mahmah in deih kei leng. Tua ciah sum thalawh theihna dang om lo ina, tua lai-ah sum va thalawh hi zel ih cianga sum thalawh ding a loh tama kuamah ut kei leng bel amau a sum haute na bel phuan zo lo ding ahi ve. A yang i sum thalawhna dang om lo hi zel ina minam dangte zong la nungta thei veve ve aw. Tua loin ci hi zel ina bang le bang le, hi bel naingan ji ai ke strategy ni biuha khat a kizang hi na. Bang le bang le, hi pana i gen ni na gen dah mai phot le hang la. Ahi zongin ah, sum dang, sum zonna dang, guai, bang sem leng hoih ding hiam cih, uliante, mi gam makaite, tuate kikumkum leng, i mipite nasep kiguan zo lo hi na. Diakdiakin tua a phuante tunung mah zong kei ka tate khat, ka naupa tate khat tua munah va si ina. Ni thum bang hong kipua ina. Bang le bang le, sipuai tawh thudang tawh a kizom a mei neipi khat hi ei, tua bel, gam khat, gam ki-ukna, hong kikhel na mipi thuneihna hong om le bel bei lel in ci, ci ni ei. Ei ma, ei ma taw. Na sia ei, na sia ei. Question number dang khat pai leuleu ni ei le aw, dotna kim takin nong dawnsak zel zong nakpi takin a nuam mahmah ung ei. A zom a, Zomi Tuiphum sungah kipumkhat kikna convention khat in om kik thei ding cihna um hia ci. A hun pen bel, sau in cin. Ahi zongin a convention khat a i om loh hang kithukhatna, gen denan, Nasepna ah kipumkhatna, nasepna ah sepkhop theihna, Pasian a ding le i minam a ding sepkhopna ah kipumkhat peuh le hang, uniform convention khat i hih loh hang, minam a ding le Pasian a ding a sepkhop theihna om ahih manin ah, tua lamah kipumkhat theihna hanciam leng, convention khat a uniform banga puansilh khat banga omkhop ding bel lamen pak kei mai ing ei. Ahi zongin ah ka lamet pen khangnote na thumuhna uh hong zai, awareness na muhna uh zong hong zai tektek ta ahih manin ah, hih pen ko hun lai khawng a thupiang hi. Kei bang chairman, ZBC president ka hih laitak a thupiang hi. 95 kum pan kipan hi. Ina, tua lai-a kei ahi zongin, tua lai-a i tuiphum makai siate ahi zongin, tua lai-a muhna bang ahi nawn lo zong tampi om ding ahih manin ah, mailam ciang Pasian minthan nading le i minam a dinga sepkhop theihna ah, tua convention ah, organization ahi lo, nasepkhopna convention khat ah, tua lamah bel pangkhawm thei ni cih lamen ing ei. Okay. Na sia ei, lungdam ei. Ina, tha kingah to thei mahmah ei. Hiah Facebook lam pen pan zong mate, comment zong ong pusuak ziahziah hi na. Tha ngah ung ei a ci tawh bang ta maw. Ina nakpi takin ah lungdam mahmah ei. In, question khat ken ong dot beh lai nuam ing ina. Tun tua na sepsa na, tun Pidawta Tuiphum ah zong sem mate sia, tua khit tak ciang ZBC ahi zong, ZTC ahi zong, MBCT ahi zong ina, makai zong sem kawikawi ina, zong kum tampi tak zong hausa zong sem hi lai ve maw. En, tua khit hausa bek tham lo, caung committee ah zong ka lai sai. Ka siapi pau, sia i u se u bang. Sia i tuang kap, a ci papa, sia tuang ke, sia tuang ke, a ci papa, i ciang a maw. Experience bel hau mahmah ding na hi takteh. Tua khangthak ci mai ni maw, tulaitak a makai, naingan yi hi ta leh, tua khit tak ciang ina, minam sungah hi ta leh, tua khit tak ciang pawlpi sungah hi ta leh, mate, makaite tungah maw, na vaikhak nop bang om hiam, tua nang experience te sungah maw, i nuntakna zong bangmah zong kigen thei lo, tua hi manin ah go bang a nutsiat ding hi leh, mate, nong nutsiat nop khawng bang a om tam maw sia? Ken ka gen theih zel khat bel, ka pa nong nutsiat go pen, mi kiang gen zel kei ve. Ka pa nong nutsiat go pen khatna ah amah tapidaw a na suah khit nungah zu la ne lo min pe le bolel ina, za la tep lo. Tua ciangin ah na thuman na citak ina, tua pen ong nutsiat lakah gam hoih pen bel khatna Jesu pen Topa a neihna. Tua mana a nuntakna a zatna tua gam, tua go ong nutsiat pen ka pa ong nutsiat hi. Ken ka pa ong nutsiat gam pen ka khankhom a ka zat theih ding. Tua khatna ah ka pa ong nutsiat go hi. Ina, Kawlgam ah zong MBC khawng ah ka kihelte amau Baptist tuiphumte a muai a nit ci den kei ve sia masat siate na MBC makaite. Tulaitak bang Sia Thang Cin Lian hi na, a zum a ka paite Laipia nam thum a suang ina. Tua pen amah zong gam khat pen bel a sem a nutsiat nuam, a mai-ate nutsiat a man a semsem hi na. Ei zong Zomite makaite bang le bang le, khatna bel Topa Jesu pana i ngah thumanna cih tang gupna cih bel tu teng zong kei Sia J.M. Pau Pu thuhilh khawng, i sia tuamtuamte thuhilh khawng na ngai ngai zan 12 dongdong. Tu zan bang bong ya Obama thuciam a lakna khawng na en in a gam khat Lai Siangtho bang pastor-te a simte mahmahte Lai Siangtho sung khawng hi ve aw, amah apna neihte. Obama bang pen amau tapidaw zong hi kei cin thunget sung khawng le a hun Lai Siangtho in a hun a tun ciang cih bang kam a pau te mawk in a. A lai record kei bang a lai gam khat, gam makai khat, gam buppi a ding a hi zah a miten sem. Ei i pawlpi le i association le convention a ding a na i septe tua bang zah a kiciamna en nei lo mataw. Cih khawng suak e. Aw, nasep i kilaih ciang, nasep khat peuhpeuh i lak ciang, nasep khat peuhpeuh i sep thak ding ciang, ei lah ki-apin mipite muhna mahmah a zong ki-apna bawl thei leng, mipite in amen hong cihpih thei leh, tua pen mailam ciang makai tuamtuamte in pawlpi ah association convention bai tuamtuam i neihte tua banga ki-apna le kiciamna a zite Lai Siangtho tawi in a, a veilam khut pen Lai Siangtho tungah nga in, a taklam pen lam, khut lam in a, tua pastor-te in a kiciamsak in a tawpna ah Pasian aw, thupha hong pia o cih tawh khupin mansak in a, tua dan pen min leitung ki-ukna nangawn ah na zang mawk ahih ciang, mailam ciang nasep khat peuh ei i khawl ciang zong i nuai-ate hoih takin a lungkimhuai takin ap in a, nusia gawp kim khat ten taisan kei tawp ta bai ta peuh ci mawk hang in a, picing zo lo. Nasep khat lah i khawl ciang, i khawl ciangin a, ei hong sang dingte hoih taka ama mai-ah a kidem i phial zongin, a kipia i phial zongin, Jesu Khrih min tawh kineihsiam in ki-ap thei leng Pasian mai-ah lah hoih, mipite a nasem ding ahih man mipite muhna ah, oi, i makaite picing thei tak ei hong ci dingin a, tua in a sizungzi tampi mipi zawhna tua san ah hong piang ding hi. Nasep pen tam tawh a sem zong om hi hang. Tua ciangin a, dam lohna tawh zong a khawl zong om thei hi hang. Ko bang Pidawta Baptist Church pen church pastor ci lel in, ko senior pastor cih zang lo in a, tuna kei khit ciang kum thum hal ta a church pastor kilaihsak hi uh. A kilaih uh ciang, keimah mah hong zang uh in a, ken kilaihna bawlsak in a, khat le khat mipite muhna ah, bang ci dih a, a hun cing hi, hih pen a pil zawk man, a siam zawk man hong hi tuan lo. Policy nei ka hih man un a, tua bangte mipite muhna le Pasian muhna a, i sep peuhpeuh i sep ciang, tampi tak lawhcingsak, i makaih ding mipite lungkim, mipite lakah party nih om den ahi ve. A deih uh zong nam nih om den ahi ve. Mipite zong ama panna nei ciatciat uh ahi ve. A luite zong deih veve ahi ve, a thakte zong deih veve ahi ve. Ahih kei leh khatte zong mudah ahi ve, khatte zong mudah veve ahi ve. Tua bang kal lakah, mite mai-ah upa i sep ding ciang, i ki-ap ciang, na khat peuhpeuh i kilaih ding ciang, hoih taka, lesson kana i naute maw, hong laih dingte maw, tua pen khatna ah, tua nasep i khawl ciang ahi zongin ah, i kilaih ding ciang, tua khat pen bel mipite muhna ah, tua hong musak ei, tuzan bang 12 dong khawng hong ing in ah, tua le a nihna ah, tulaitak Pasian zong hoih in ah, a koikoi ah, Kawlgam ah, India ah, America ah, Sia J.M. Pau pute nupa khawng hong tungtung in ah, a picin mahmah nau le hong deihsaknate pen hampha kisa hang in ah, bang le bang le ei Zomi gam tuamtuam ah om, Pasian mizat tuamtuam zong om ta ahih manin ah, bang le bang le khat le khat i address te, i minte, i phone te tawh khat le khat i kiho zel ding, i kihopih ngei lo, i lungkimpih lo, i kigal neihte zong a phone address te nei veve in ah, khat veivei ho zel, kiho zelzel leng. Tua zong ei kua pawlpi hi ta leng, kua gam hi ta le hang, phone tuhunte leitung kiho theihna om ta ahih ciang, tua phone ahi zongin, Viber pan ahi zongin kiho zelzel in hi leng hong phawk ing, thu ngetsak ing. Ahih kei hong ngetsak ing i cih kei leng thu tua hong ngetsak lecin nang thunget deih ngiat ing ci se leng i galte zong, i lawm hong mudahte zong, tua pen i kiniamkhiatna hi ding hi. Phone tawh kihona, kithuzakna, communicate pen bel na nei zelzel un. Tunte pawlpi tuam, i pawlna tuam in kimuhna haksa mahmah ta hi. Ko bang, Kalay Valley bang nidang in ah Phalam Khalkha mun khat ah kiom hi. Tu-in ah LBA piang, CBA piang, KZBA ci bang tuamtuam om in ah kimu nawn lo. Khat veivei fellowship nei in ah kikoi kei bang tu-in ah hiah Nipi ni ka kikhop hun hong piak kei leh zong, AG Agape Sia Go Nangte kiang bang zong kikhop sawm tu Nipi bang kikhawm ding, ka tate bang, bang hang hong kikhawm na hia hong ci uh leh, ka tute Agape ah ka in ah, pu aw, ka pawlpite kiang kikhawm ni hong ci uh ei ciang a, cih sawm kai ve. Bai hi na, gam tua ahih manin ah, pawlpi a zanvak ka neih lai un ah mucu naupang Laipiante tate zong mucu hong kah in ah. Tua ka vak uh leh, a gei a inn gei ka tun uh ciang, a nute na gen, nu, pa, hiah ka pawlte uh hong pai, a sam ni ci mawk hi na, naupang ahi hang a, a nute in mang mawk hi na, Laipiante inn tualzang ah zanvak la kisa ngiat ei ve, Jesu suahna. Amen. Bai na, naupangte tungtawn a zong kizol thei, i tate, i tute, i mote, tunte, mote zong minam dang, makte zong minam dang, minam dang i cihte nam dang hi nawn lo ta. Tua ciang ei pau khat, ci khatte i kilamdang bawlbawl pen, na khet mi het kei maw kei cia hong piangpiang ding hi ta hi. Tua pen i gam hisak le hang maw. Tua hi mai va kei. Nuam, lungdam lua ei, lungdam lua ei, na sia ei. Tutung siapa kiang panin ah ka theih thak in ah kei bang pawlpi a bang maw, pawlpi a pastor khawng, ahih kei leh pawlpi makaipi khawng i sep tak ciangin ah Pu Hre Kiau i gamtatna khat i zuih ding hong telsak ahi ve kei bang maw. In den ah full time Sydney pawlpi a ding a cial, pawlpi mite hong vansak ding cih pen tawh hoihsa ing maw. Tua khit tak ciangin ah tua nung na gen ahi, nasepna khat peuhpeuh ah, a mate kha ciang tawing kiluena khawng om ciang pawlpi sungah ahi zong maw, minam sungah ahi zong in ah tua kiciamna cih pen. Ya, zong i zat huai, nang zong mu thei thei napi hangin bang a, ahi, amau bek i zat theih ding dan a en na tuat kha e. In tuate khawng zong i zat toh ding le tua ei hong bawlsiate tungah a hoih lamah i zoh a mate i hopih tangtang ding cih teng maw. Ka ngah mahmah hangin ah tua pen makaite a ding hi deuh hi ven maw, tua i question pen. Tun i makaite bek a ding dong leng mipite hong ente ahi zong, hong en lai dingte na hi zong, Siamah Cing Nu in Sia Tuang Kap kiangah makaite a ding bek ngaihtuah lei. Ki-usapi lua uh ci kha leh mipite a dingin ah zong na gen nop, na vaikhak nop ahi zongin ah mate. Tua khit tak ciang na i tai nop a om le zong i tai ding ahi zongin ah, i hilh nop a om le zong, ahi zong tha i piak nop a om le zong mate. Tua na gen pen Kawlpi pan a na gen pak ahi hangin a leitung bup in a bu hi mawk ahi ve, Sia Kap aw. Tua hi mawk ka hih tak ciang a maw. Zo ei kampau a thei tua live hong ente khempeuh, hong en laite khempeuh mipi tungah na vaikhak nop, ahih kei leh na gen nop a om bangbang. Tuate hong gensak lai o leh na gen mipi a ding maw, dena i dot pen a makaite a ding ci ni ei, tua pen mipi a ding maw. Denin a makaite lakah pen mun dangdang i tun i pai i hawh i ciahna khempeuh ah mite tatzia a hoih i sak khempeuh ciamteh in, tunte phone pen man hi, dat pong hi pahpah. Tua ciang lai tawh ei zong ciamtehteh in ah i pawlpi ah i minam lakah hoih i sakte introduce in ah zat theih hanciam leng, mite ngeina hoih teng pen ei a suaksak leng cih zong. Tua makaite, mipite mun khempeuh tung lo. Ei pen mi tuamtuamte tawh i kipawlkhopna kimkhatte khualzin leng zong lususu mawk hi, mumu mawk hi hang. Meeting leng zong kunkun mawk hi hang. Ahih kei leh zuntha pusuaksuak mawk hi hang. Tua kala thu tampi na kigen man hi. Ei manin a makai i nak leh a tawp dong ci taktak a, a hoih lohnate zong thei, a hoih sansante zong theih leh i minam lakah share zat theihte zat pahpah dingin ah tua pen makaite i a ding hi lai hen la, mipite pen tunung teng Sakol lam pawlpite na tenta nung sam in ah bang thulu ahi a na deih uh ka cih leh na hoihsak ci mawk in ah. A kei la Sakol lam pawlpi pen bel ka theih luat hi lo ahih ciang a mawk aw ci thu ngen ngen in ah. Tua hi leh lah mipite tavuan lei, mipite taman a tentate i theih ding, ahih kei nasep ding. Amah pastor te nasep, the responsibility of a pastor. Ahi a upate ciang a responsibility cih zang lo Sen Mangte na, the duty of deacon ci leuleu. Responsibility pen pastor te i vaipuak hi na, the duty ci leuleu se, upate pen duty ci se mawk uh hi na. Tua zong at kai ve, pastor te nasep zong mun khat ten dan pia ing. Upate nasep, upate i siksan, amau i duty, amaute i puak ding van. Tua ciang mipite pen bel cihna om mah in ah, tua pen ka lungsim ah, Lai Siangtho ka et leh Sawltak a lian 2 a neu 41, 42 pen siksan pong kai ve mipite. Tua pen first convert ci ngiat e ve hi, Lai Siangtho, modern Lai Siangtho te na. The first convert, Pentecost na mi 3000 te tui kiphum. Tua pen first convert ci ngiat a thulu a tua Lai Siangtho. Tua santak ah, pawlpi mi masate hi na. Mi masa pente in tuate na, bang hih pah uh hiam cih tukhong lo sak lo Kha Siangtho in ah a gen khat pen bang gensak hiam cih, amaute in sawltakte tungah thu sin uh hi ci ngiat mawk hi ve. Thusinna. Amaute tawh kikhawl, mi tawh kikholhkhopna sin kul mawk hi ei. Ana, sawltakte tawh kikhawl, amaute tawh thu ngen khawm, khawm, kikhawl khawm, khawm. Numeite min bang khawm no tam peuhmah nei ve uh. I min khawm hi napi in ei la kikhawm, kikhawl khawm tawh hih khawm thei lo mawk hi na. Khawm, khawm no cih bang. Ei bang ka tangval lai khawm no khat bang thei ngei pian kei ve. Khawm no. I khawl sawltakte pen in ah mipite pen makaite cihna, makaite cihna, biakna ahi ta leh, leitung thu ahi ta leh, I makai dinga Pasian in pilta le pilta kei lo hong piak hi khin ahih manin ah khatna ah biakna lamah hi ta leh leitung lamah hi ta leh makai dinga i sehte thumanna khatna pen bel na khan muh, tua pen mipite na, tua pen bel i hanciam ding. I lawmte hi Falam Khalkha lamte pen kei ZBC kamte zapi puai bang Khalkha kibawl in ah amau pen tua sang ciangta puai daw lai-a tualpi pen zang leng ci mawk ei ve. Khalkha upaten e zang lo ve, tua pen leitung lamte hi. Sangmang Kha San i a leihuang eka 30 pen hih bang hun mah i zat ding hi. Tua puah nih zun ding, design puan ding, amau bel tua zawhsa na nei uh hi. Tua le tua ka cih cianga amau ulian pipi vive hi. Bang le bang le guai. Tulaitak i makaipi ZBCCS mawk ei te. Ama cih mang ni hong ci thei uh hi ve aw. Tua khat maw taw. Amen. Tua ciang tua pen tua cih theihna na nei uh hi. Tua khit teh tuiphum nading pen cina kan bual tui khat om in hih puah ni na tungah sing khat om in ak hih tungah tua khong mei khong mei bap khong khai ni, mihing za in hih tuiphum hen cih khong design suai suai na a sikhan lunge dinga Falam Lai Siangtho sangte le CCC college sang naupangte zang ni cih khong ka suai tohtoh le a tawpna amau a ngaihsutna hoih zaw tampi tak om hi napi na. Ahi hanga hih lamte pen ka zahtak mahmah na. Tu ta dih in ah i makai dia Pasian hong koih hi. Ei man makai dia i koih hi mawk ei te. GS pa cih bang mang ni hong ci thei mawk uh hi na. Tua in ah kum za puai peuh kizo thei mawk ei ve. Tua pen a hoih zaw zong om hi napi ding in ah hong mang thei. Tua pen mipite kithumanna, makaite thumanna, biakna lam makaite, leitung lam makaite khatna ah kithumanna pen a hong hoih het kei leh Pasian in tua makaipa makainu a lotkhiat hun hong tung lel ding hi. Mataw. Tua manin ah mang zo leng cih khatna bel mipite na tua pen amau tawh mang ding, amau cih bang mang kikhawl pah ding hiam. Thu um masate pen kikhawl khawm uh in ah tua hi ciang amau nungzuite tung pana sin uh in nungzui sawltakten zong mipite in zui mawk ahih cianga ahi lo peuhmah gamta ngam nawn lo ahi ve. Amen. Mipite na makaite cihna hong mang, makaite cihna hong mang le makaite zong siat gamtat ding gamta ngam het lo ding hi cih pen tua pen ki-unau hi, tua pen tua khaugui kizom hi. Tua manin ah mipite na cih bangbang mang le siatna tua lamah pai ni hong cihpih het lo ding, a ci phialte zong hong ci ngam lo ding uh ahihna mipite tungah om zaw hi cih tua khatna ah pulak nuam hang. Bang hiam cih leh kei tua pen Sawltak Lai Siangtho sung pana ka ngah, tua ka sim le Kha Siangtho hong hilh khat hi na. Tua pen amau lai khong na khah in ah Sakol lamten zong khat na ngai nu cin ah hoih pen kei ahi zongin ah sawltakte tung pan sin pah uh hi. Bang le bang le Pasian hong piak makaite i neih peuhpeuh pen Pasian hong piak hi ci theihna. Amaute tung pan sin ding, i sin ding pen ken bel tampi tak om in ah, ei layman taman a tentate na thusinna, biakinn kah i cih khawng thusinna, tentan kibawl peuhpeuh kah, biakna lam, leitung lam, saihpiuyi, muaimiuyi, ciangin ah an huan dan, a i sin ding tam peuhmah. Tua sinna pen learning. Topa Jesu in zong, "Learn from me," kei kiangah sin un ci mawk ahih teh. Sawltak nungzui masate na sin uh ahih ciang, tua pen thusinna mahmah tawm lua, mipite i thumuhna tawm lua hi. Awareness pen sinna pan, muhna pan hong piang ding ahih teh. numei pasal, ei numeite, Zomite diakdiak, mipite diakdiak i thumuhna tawm lua. Tua ciangin ah i thumuhna tawm ahih manin ah kilamto ding, i pil ciang bek a kizang lo ding a, i pil nading a nasep khong ding. Tua pan a hong siam ding, hong thei ding. Tua bang pen mun khat pen hong kiseh teh ut keng, ken ut keng, ka theihsa hi, tua bang kei ci ding, tua bang a sinna i kahna a lawm kinei i tentan kahpihte. Tun CCOC bang na i sep khop ciang a mipite a kisemsak ei ve, siate pen tam khol lo. Tamante vive hi. Tua lakah ken gen thei zel. CCOC sep lai mi sagih si in tua lakah ngate pen i Zomi i mipihte hi se ai ve. Nihte pen minam dangte hi bek e, Falam Khalkhate hi bek ai ve. Tua ciang a ei pen in i luang pia, i nuntakna a pia pen Zomite hi se cih ciat ai ve. Ngai Za Siam, Cin Khua Thawn, Vung Khan Kham, Kap Cin Khai, tua ciang Niang Lom Kim, sagih a si lakah nga pen ei mi hi. Leitung sihna hi le numei cimul kimuai mahmah. Iang Khazih a dia mi sagih kihelte hi mawk in ah, i minam tang a a pai hi in ah, tuate sisan, tuate hang a ei pen i kipumkhat nading pen kisam mahmah. Ei na zong hong phawk, layman-te nasepna. Pan theihna na a pan lel ding amau, layman hi lel ei ve hite. Tua bang a program, project khempeuh ah, biakna lam, leitung lam a program peuhpeuh ah thusinna, lasinna, CCOC nasep khong tentan kal khat bek kipia, kal nih bek. Ai a kum khat a vak pai sung uh pen a kum bit a tentan hi mawk ai ve. Tua pen ko pastorte in ah tua field sunga a nasep uh thu um lo mite lak a va tunna, tulai pastorte kitung lopi. Ei pen aircon sung khawng a degree a ngah hi bek mawk in ah. A iang a amau pen ken lak a, mual lak a, gua nisa lak a, tua lak a a va ngah uh hi. Tuate pen layman-te in ah ei i pauan theihna, ei i ngah theihna, ei i lak theihna hi. Tua ahih manin ah thu um masate in sawltakte tung pan sin uh hi. Tua ahih manin ah thusinna kici peuhpeuh kah den ding, meeting-te zong kah ding, meeting khempeuh ah, pawlpi sungah, koikoi ah meeting khempeuh kah ding, meeting-te pau den zong, en ken bangmah sung thei lo, gen thei lo a, kul kei na gen theih pah lo hang kihel le cia sawtte gen theihna nang ngah ding. Thu hoih pen tua bang a nasepna ah kihel ding, meeting-na ah kihel ding, biakpiakna ah kihel ding, tua ciangin ah thungetna ah kihel ding. Tua pan thu hoih, thu taw ding. An tawk bekbek hi lo ding, thu zong taw ding. Mopawi khawng zong pai ding, mopawi khawng i pai ciang zong thugenna ngai ding, sasim bek a pai lo ding mipite. Thu dong leng a monu, a mopa kua behte a min bang ci leng thusim, mopawi sim ten thei lo, kua hiam aw thei keng ci, sa bek simin thu sim lo. Thusung kua, thusung a hoihna man bangzah kila bangteng letsong kipia thei keng e ci mawk in ah. Tua bang hi lo, na khempeuh ah layman-te tua bek ah ei i pau hun hi. Tua la misi zong Kawlten matata khauh ciang se khauh ci, misi ah zong i pai ciang en ding, kimkhatte inntekte susiam mahmah, kimkhatte kap kap in misi ruang tu in leng nang pai zong thei lo. Kimkhat dah mahmah na pin kong ang tawn nong no set. Lawm nang pai maw, nu cing pai maw, pa nang siang nang pai maw ci. Tua pen, tuate pen classroom ah kingah lo. Classroom ahi lo. Tuate pan pilna, siamna, theihna, muhna kingah zaw hi ci. Tua lumui ah bangah tuate ah kihel ding, tua khempeuh pen sinna hi. Tuate ah thanem kei ni. Zomite i va kihel ciang zong thu tua tangtang ni ci pen tua gen nuam hang ei. Lungdam ei, lungdam ei. I siapa ong gen pen, ken tawmcik a tu cho a ong gen kik leng tua a nunga part teng. Topa Jesu ahi zongin ah, sawltak Paul in ahi zongin ah, nga pio talu lo, nga lo talu le lo ci-in ah, a leadership, a makaihna uh pen makai uh hi, mate. In tulai makaite ne le, i makaihna ciatciat ah, ei, tua i ci zo dia, ci maw. Tua pen i siapa dong challenge mahmah hi maw. Tua hi manin ah, Kawlte i cih dan a, nga pio talu lo, nga lo talu maw lo ne cih dan a. A makai i hih loh ding nakpi takin ah thupi mahmah kha ding hi cih maw. Tua siapa ong genna tungtawn in ah le, mipite in ah a kisapna pen, siapa ong gen, ken ong tu chosak leng, thu sin ding, thu taw ding, tua khit thu mang ding, pangkhawm thei ding, activity a kihel ding ci maw. Nasia mahmah hi, hih teng zong zang leng, mipite in ong zang thei bang hi leh, Zomi bup pen nakpi takin a kikhangto semsem lai ding hi ci-in ah lametna tawh pulak ngiat hang ei maw. Na lungdam mahmah ei siapa, tuni na hun limcite ong pia, na experience tuamtuamte ong hawmkhia mate. In tua i ka zak khak teng uh pen laibu, bu 10 bangzah hiam khat ka sim tang vua a hoih hi pah hi maw. Tua hi manin ah ko a zakhate, a ngaikhate hampha kisa mahmah hi ung ci, tua ong gen nuam ing ei. Tu-in ah makaite ading ahi zongin ah, mipite ading ahi zongin ah mate, i Zogam, i Zomite sungah kisam na sak bangbang in ah, i hun zong khak bawl to ni in maw. In kisam na sak bangbang in ah thungetsakna le, tua season sagihna i zawhna lungdam kohna i siapa mah am ni mate. Sianu zong phawk in cin, sianu in zong vantung pan hong ensuk ding ahih tak ciangin ah, i siapa na am sai pak dih ni in ah, siapa in ah, hun zawh lungdam kohna ahi zongin ah, Zomite sungah kilemna i neih nading ahi zongin mate, tua khit tak ciangin ah Zomi sungah kisam na sak bangbang in ah, thungetna siapa in hong nei suak leh ci-in ah, Jesu min tawh le zahtakna lianpi tawh siapa a cial suak hang. Aw, thugen ni le. Vanglian Pasian, minamte Topa, na bawlsa leitung lianin gam tuamtuam umin minam tuamtuam, pau tuamtuam ka um uh hang, ko Zomite zong hong itin tuipi gal khat panin ah nangmah lungdamna thu puakin, tua thu sungah nuntak, nisim nuntak zia ding, pilna siamna, lai theihna, nek theih dawn theihna, silh theih ten theihna a kipan Topa lungsim pilna siamnate ka ngah uh a, tu-in leitung gam tuamtuam ah nangmah in khaici dingin nong koih hi. Topa, nidangin ka pu ka pate uh gamdang a na paicilna uh Piancil gamah a na pai lai-un mi citakte in hong kiciamteh hi. Tua banga cihtakna a hong pia pen nangmah na hi a, tua banga ka pute ka pate uh mi gam ngi mi lei hong puaksak zong nangmah Pasian na hi hi. Tuhun ciangin zong Topa mun tuamtuam ah a kikhen thang dingin ahi zongin, pilna siamna sin dingin ahi zongin, nangma gam le lei phut ding ahi zongin, nong zatnate hangin ka nuam uh a, zat cing zat tak lo ka hi uh hang un ah, nangmah in tem bangin ah hong tathiam thei den na hih manin, ka mawl hun uh ciang hong tathiam kik zelzel inla, Topa Pasian a kizang thei nangma khut nangma khe in hong bawl in. Topa, Zomite gam tuamtuam ah ka kikhen uh hang, Topa Pasian, hih bangin Topa aw tawh thu kizakna ah pumkhatin mapang khawm thei kik ka hih manun ka nuam uh hi. Mailam hunah a manlah mahmah mi tampite zong amah le nang adingin a manlah uh hi henla, Topa Pasian aituam thu le Topa Pasian nopsakna bek tawh a manlah ka hih loh nang uh, nangmah in ka nuntaknate uh hong puah hong zun pha in. Topa, gam tuamtuam ah a om nasem silbawl pilna sin siamna sinte khempeuh Topa hong phawk inla, Topa Pasian in hong ompih inla, Topa Pasian in hong makaih inla, a sepna peuhpeuh ah lawhcing henla, cidam henla, a sin peuhpeuh uh Topa theihna a khuakte uh kihong henla, a sin peuhpeuh uh Topa Pasian siam in ah, a gam mite le kumpite le minamte a dingin a siamnate uh nang a dingin zong hong zat theih nangin, zawtah gamdang ah na puak bangin gamdang tungte zong Topa Pasian nangma minthanna le ni khat ni ciangin a pa le a innkuanpihte ahi ko, a minamte le a khuapih a tuipihte le Topa a cipih a nampihte hong en, hong vak, hong makaih zo dingin nang thupha hong piaksak in. Kawlgam sungah a om, Zogam ah a om, kimkhatte kum zum sungah, biakna zum sungah, leitung zum sungah, kimkhatte gamlakah gam sungah lo phual ah, kimkhatte inn sungah sumbuk ah, ka nasepna uh, ka omna uh kibang lo hi. Kimkhatte cina in zato ah om ung, kimkhatte thung sungah zong om ung. Ka om omna uh Topa nangman hong ompih peuh lecin, nangma ompihna tawh kote lungnuam thei ding, lawhcing thei ding hi ung. Tua ahih manin Pasian, nangma om lohna om lo, nangma theih loh lah om lo, nangma i Topa hih theih loh lah om lo hi. Na hih theih loh om lo ahih manin na hih theihna midangte na piak bangmah in ko Zo minamte tungah zong hong pia ta in. Na pilna na siamnate zong minam dangte na piak bangmah in kote tungah hong pia ta in. Topa Pasian, tua bangin mi nuai-ah ka om laitak un zong thasial het loin mite paktat theih dingin hong omsak inla, ni khat ni ciang nangma laptoh nang ka ngah ni uh om ding hi cih lametna tawh a ngak zote hong hisak in. Khat le khat ka kikal uh ah kimuhdahna Topa, lingte in ah hong dal a, Topa Pasian kihuatna Topa innte in hong halte zong hih in ah nangma deihna hi het lo hi cih hong theisak inla, hih in ah dawimangpa le na galpa nasepna le deihna hi cih hong phawksak in, do khawm thei Topa Pasian nang khawm zo dingin Kha Siangtho thahatna hong guan ta in. Citawm mahmah hi ung. Topa Pasian, ko Thang Ho Lian Dote unau bang bek hi lel ung. Ko unau nih le thumte bek hi lel ung. Nang sungah Topa hong omsak inla, ko sungah zong nang hong teng ta in. Tuni a sagih veina hih Topa ka naute ka tate uh nasepna nang tui hong buaksak inla, Topa Pasian in thupha hong piaksak in. Mailam hunah kimuhdahna khang zaw loin Topa thuhoih thupha ka lakna uh, ka ngahna ka muhna uh, ko a genten zong muhdahna le siatna tawh ka ngen khakte uh Topa in mawhmaina hong pia inla, mailam hun ciang ka kam mahmah uh zong kidawm siam zo mite hong hisak ta in. Ka kam uh ka lei uh a khum khuaizu bangah a khum a suah theih nangin a khum nangma kam Topa Pasian a zaknop nangma itna kam hong paukhiasak thei ta in ci-in ka Topa Jesu min tawh hih thu teng kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei Siapa, Topan cidamna, khansauna, lungpilna, lungtaina, mitpilna mate hong pia den ta hen aw. Amen. Lungdam ei le. Na na zan pha uh le. Hen aw le.